Elivulu Liondaka Yiwa ya Yesu Kristu ya sapula Yoano. Kefetikilo Ndaka wa kala ale, kuenje Ndaka wa kala kumue la Suku, Ndaka haye Suku. Eye wa kala kumue la Suku kefetikilo. Ovina viosi via lulikiwa laye, nda hayeko nda lacimue ca lulikiwa. Vokuaye mua kala omuenyo, kuenje omuenyo waco ocinyi comanu. Ocinyi ci tuila vowelema, kuenje owelema ka wa cimile. Kua tukuluka omunu wa tumiwa la Suku, onduko yaye Yoano. Eye weyilila uvangi woku imbila cinyi uvangi, okuti eci va yeva uvangi waye va kolela cinyi. Yoano hayeko cinyi, puãi weyilila oku imbila cinyi uvangi. Cinyi haye ocinyi cocili ci tuila omanu vosi, wa kala lokuiya voluali. Wa kale voluali, halo lua lulikiwa laye, haimo oluali ka luo limbukile. Weya koliavo, kuenje omanu vaye ka vo tambuile. Puãi vosi vo tambula, kuenda va kolela onduko yaye, wa vãha omoko yoku linga omãla va Suku. Ndokuti vava ka va citiwile losonde, pamue locipango cetimba, pamue locipango culume, puãi va citiwa la Suku. The Word became a human being and full of grace and Oco truth. Ndaka wa linga omunu, kuenje wa tunga pokati ketu, yu we yuka ocali. The glory which he received as the Father's only Son. Yoano wo wimbila uvangi, yu wa vilikiya hati, U eye una nda tukula eci nda popia siti, U oñuai wa mbelapo, momo eye wa livanga, ame nda siale konyima. Kuenje etu vosi tuopa keyuko liaye ocali kocali. Momo ovihandeleko via eciwa la Mose, puãi ocali locili vieya la Yesu Kristu. Lomue wa lamola Suku. Omola Suku wongunga, u o kasi vonete ya Isia, eye wo situlula. Uvangi wa Yoano wowu. Va Yudea vo vo Yerusalãi va tuma ovitunda kuenda va Lewi oku pula vati, Ove lie? Kuenje eye wa kumbulula locili, ka kembele, wa popia muẽle locili hati, Ame hameko Mesiya. Nda oco, mbi ove Eliya ale? Hameko. Ove uprofeto waco ale? Sio. Ove lie? Tu kumbulule okuti tu ka sapuila ava va tu tuma. Ove muẽle o lilombolola ndati? Eye wa kumbulula hati, Ame ndindaka yumue o vilikiya vekalasoko hati, Suñamisi onjila ya Ñala, ndeci ca popia uprofeto Isaya. Pokati kava va tumiwa pa kala va Fariseo vamue. Ovo vo pula vati, Oco hẽ nda ku Kristuko, pamue Eliya, pamue uprofeto waco, o papatisila nye? Yoano wa kumbulula hati, Ame mapatisa lovava, puãi pokati kene pa tãi umue ka wo kũlĩhĩli. Kuenje ame. Ndaño nda livanga okuti eye wa ñuama, haimo si sesamẽla oku kutulula olunjita loluhaku luaye. Ovina evi via lingiwila vombetania kesinya lia Yordão, oko Yoano a kala loku papatisila. Hẽla yaco, Yoano wa mola Yesu wa kala loku iya kokuaye, kuenje wa popia hati, Kameme ka Suku u upa akandu oluali yo. U eye una nda tukula eci nda popia siti. Konyima yange kuiya umue wa mbelapo, momo eye wa livanga ame ndo kuama, kuenje ndaño ame muẽle sio kũlĩhĩle, puãi oco muẽle ndeyilila oku papatisa lovava okuti eye o situluiwa ku Isareli. Yoano wa imbavo uvangi hati. Nda mõla Espiritu wa loka ndopomba kuenje wo wila. Ame muẽle sio kũlĩhĩle, puãi u wa numa oku papatisa lovava wa popia lame hati, U u mõli okuti Espiritu u lokila kuenje u wila, eye o papatisa l'Espiritu Sandu. Yu nda ci mõla, kuenje ndamba uvangi okuti u Omõla a Suku. Hẽla yaco, Yoano wa talama lolondonge viaye vimue vivali. Wa vanja Yesu oko a ilila, kuenje wa popia hati, Tali, Kameme ka Suku yo. Olondonge viaco vivali via yeva eci a popia, yu va kuama Yesu. Yesu oku ñualapo, wa va mola ndomo vo kuãi, kuenje wa va pula hati, Vu sanda nye? Vo kumbulula vati, A Rabei. Ca lomboloka Olongisi. O sikila pi? Eye wa popia lavo hati, Enjui, ndo tali. Oco veya, va mola oko a sikila, kuenje vo sala laye eteke liaco, momo ca soka ale ndowola yekũi. Andereu, huva Simono Petulu, eye umue polondonge vina vivali via yeva ondaka ya Yoano kuenje via kuama Yesu. Eye wa sanga tete manjaye Simono, yu wa popia laye hati, Tua sanga Mesiya. Ca lomboloka Kristu. Wo tuala ku Yesu. Yesu wo vanja, kuenje wa popia hati, Ove Simono, omõla Yoano, o lukiwa Kefa. Ca lomboloka Petulu pamue Ewe. Hẽla yaco, Yesu wa enda ko Galilea. Wa sanga Filipu, kuenje wa popia laye hati, Ñuame. Filipu u Betesaita, imbo lia Andereu la Petulu. Filipu. Wa sanga Nataneli, kuenje wa popia laye hati: Tua sanga una Mose a tukula vovihandeleko, kuenda ovaprofeto vo tukulavo, okuti Yesu, omõla a Yosefe, ukuimbo lia Nasara. Ko Nasara hẽ ku tunda cimue ciwa? Enju ndo tale. Yesu wa mola Nataneli o kasi lokuiya kokuaye, kuenje wo vangula hati: O, u Isareli wocili, vutima waye ka muli elimbi. Wa ñuliha ndati? Osimbu Filipu ka ku kovongele, eci wa kala vemi liokuyu, nda ku mola. Nataneli wo kumbulula hati: A Rambei, vu Mõla a Suku, Vusoma ya va Isareli. Omo nda popia love siti, nda ku mola vemi liukuyu, oco wa kolelela o mola ovina via velapo, evi vi sule. Kuenje Yesu wa popia laye hati: Mopia love siti, ocili, ocili, o mola ilu lia yuluka, kuenda ovangelo vamue va Suku va londa ku Mõlomanu, vakuavo va lokila kokuaye. Keteke liatatu kua kala uvala ko Kana ko vo Galileya. Kuenje ina ya Yesu haiko a kala. Yesu wa lalekiwavo kuvala kuenda olondonge viaye. Kuenje eci ovinyu via pua, ina ya Yesu wa popia laye hati: Ka va kuete ovinyu. Yesu wo kumbulula hati: Okãi, o kuete nye lame? Ekumbi liange ka lieyile handi. Inaye wa popia lakuenje hati: Cosi a popia lene, ci lingi. Ocipepi kua kala asanga epandu ovawe, omu va kapa kapa ovava va Yudeya va liyelisa lao ndociholo cavo. Asanga aco a kala okuti esanga lesanga lia soka ndolongoleta vivali pamue vitatu. Yesu wa popia lavo hati: Yukisi asanga ovava. Kuenje va yukisa to. Yu wa pañinya hati: Kaliye suiko tumue, ka tu tuali kumue liakulia. Oco va tuala. Oco eci muẽleakulia amaha ovava a linga ovinyu, kuenje ka kũlĩhĩle oko a tunda. Akuenje va sua ovava puãi va ci kũlĩha. Oco muẽleakulia wa pañinya sandombua, wa popia laye hati: Omanu vosi va tangola tete ovinyu viwa, kuenje noke, eci okuti va nyua ale, oco va tangola evi viaño. Ove puãi wa soleka ovinyu viwa toke cilo. Ocilimbu eci oco ocilimbu catete ca Yesu ca lingiwila ko Kana ko Galileya. Ca lekisa ulamba waye kuenje olondonge viaye vio kolela. Eci ovina evi via pita, eye wa lokila ko Kafarnau kumue la inaye la vamanjaye kuenda olondonge viaye. Kuenje va kalako oloneke vimue. O Pascoa ya va Yudea ya kala ocipepi. Kuenje Yesu wa lamanela ko Yerusalãi. Vonembele wa sangamo omanu va landisa olongombe, lolomeme kuenda olopomba. Vakuakutolokaisa olombongo lavovo haimo va kala. Oco o kuiña osikoti yolonjita, wa va tundisa vosi yavo vonembele. Kumue lolomeme lolongombe, wa pesela olombongo via vakuakutolokaisa, kuenje wa leñula olomesa viavo. Oco wa popia lava va landisa olopomba hati: Ovina evi tundi lavio, onjo ya Tate ko ka yi lingisi ocitanda. Olondonge viaye via ivaluka okuti ca sonehiwa citi: Ombili ñuetele onjo yove yi ndia. Oco va Yudea vo wasa ondaka vati: Ocilimbu ce o tu lekisa, omo o linga ovina evi? Papululi onembele yilo, kuenje ndi yi katula koloneke vitatu. Onembele yilo ya kala loku tungiwa 40 kanyamo kanyamo epandu, oco hẽ ove o yi katula koloneke vitatu? Puãi eye wa tukula onembele yetimba liaye. Oco, eci a pinduiwa ku vakuavilangu, olondonge viaye via ivaluka okuti wa ci popia, kuenje va kolela ovisonehua lolondaka via tukula Yesu. Oco, eci a kala vo Yerusalãi kofesta yo Pascoa, omanu valua va kolela onduko yaye eci va mola ovilimbu a linga. Yesu puãi ka tavele oku likapa kokuavo, omo wa kũlĩha omanu vosi, kuenje ka sukilile okuti umue imbila omunu uvangi, momo eye muẽle wa kũlĩha eci ci kasi vutima womunu. Kua kala omunu umue u Fariseo, onduko yaye Nikodemo, haye ukulu wa va Yudea. Ulume waco weya ku Yesu uteke, kuenje wa popia laye hati: Arambei, tu cĩ okuti ulongisi wa tunda ku Suku, momo lomue o tẽla oku linga ovilimbu o linganga te Suku o kasi laye. Mopia love siti, ocili, ocili, omunu ka tẽla oku mola usoma wa Suku te wa citiwa evali. Nikodemo wa popia laye hati: Omunu o tẽla ndati oku citiwa nda ukulu wale? O tẽla nga oku iñila vali vimo lia inaye loku citiwa evali? Mopia love siti, ocili, ocili, omunu ka tẽla oku iñila usoma wa Suku te o citiwa lovava kuenda Espiritu. Eci ca citiwa letimba, etimba, leci ca citiwa lespiritu, espiritu. Ku ka komõhe omo nda popia love siti, Co sesamẽli oku citiwa evali. Ofela yi sikila oko yi panga, kuenje o yeva okuõla kuayo, puãi kua kũlĩhĩle oku yi tunda pamue koku yenda. Haico ci kasi la vosi va citiwa lespiritu. Nikodemu wo pula hati, Ovina evi vi lingiwa ndati? Yesu wo kumbulula hati, Ove ove vulongisi wa Isareli, lopo haimo ovina evi ka via ku lombolokele? Mopia love siti, Ocili, ocili, tu vangula ovina tua kũlĩha, kuenje ovina tua mõla ovio tu imbila uvangi, ene puãi ka vu tava kuvangi wetu. Nda ndo sapuili ovina viokilu lieve kuenje ka wa taveli, vu tava ndati nda ndu sapuili ovina viokilu? Lomue wa la londa kilu, te u wa loka kilu, okuti Mõlomanu. Kuenje ndeci Mose a tulika onyõha vekalasoko, haico Mõlomanu o tulikiwa, okuti wosi u kolela o mõla omuenyo ko pui. Omo Suku a sola ndoco oluali, oco a ecela Omõlaye wongunga okuti, wosi u kolela ka fi, puãi o mõla omuenyo ko pui. Momo Suku ka tumĩlĩle Omõla voluali oku pisa oluali, wo tumĩla okuti oluali lu popeliwa laye. U u kolela ka pisiwa, u ko kolela wa pia ale, momo ka kolelele onduko ya Mõla a Suku wongunga. Kuenje episo liaco lieli, Ocinyi ceya voluali, puãi lopo omanu va sole calua owelema okuti ocinyi ci sule, momo ovilinga viavo vĩvi. Momo wosi o lingainga cĩvi o suvuka ocinyi, kuenje keya kocinyi, sanga ovilinga viaye vi situluka. Puãi u o linga ocili iya kocinyi, oco ovilinga viaye vi molẽhe okuti via lingiwila ku Suku. Eci a linga ovina evi, Yesu lolondonge viaye veya kofeka ya Yudea, oko a kala kumue lavo, kuenje haiko a papatisila. Yoano layevo wa kala loku papatisilavo ka Ainone, ocipepi la Salimi, momo oko kua kala ovava alua, kuenje omanu veya yu va papatisiwa. Momo Yoano handi ka imbiwile vokayike. Peya oku lipatãla ondaka yoku yelisua pokati kolondonge via Yoano la umue ukuavo u Yundeya. Kuenje veya ku Yoano, yu va popia laye vati, Arabei, una wa kala love kesinya lia Yordão, okuti ove muẽle wo wimbila uvangi, cilo yu, o papatisa, kuenje omanu vosi va kasi loku enda kokuaye. Yoano wa kumbulula hati, Omunu ka tambula cimue te eci ca wĩhiwa tunde kilu. Ene muẽle vulombangi viange okuti nda linga siti, Hameko Mesiya, puãi nda tumiwĩla oku pitila Mesiya kovaso. U o kasi londombua eye sandombua, haimo lumue, ekamba lia sandombua una o tãilili oku yevelela, layevo o yolela calua ondaka ya sandombua. Eyi oyo onjolela yange kuenje cilo ya suapo. Kaliye eye, caye oku amako, ame puãi cange oku tepuluka. U o tunda kilu wa piãla vosi. U o tunda kilu lieve ukuailu lieve, lovina viokilu lieve ovio a vangula. U o tunda kilu eye wa piãla vosi. Eci a mõla leci a yeva oco a imbila uvangi, puãi lomue o tava kuvangi waye. U o tava kuvangi waye eye wa likuminya okuti Suku ukuacili. Momo u Suku a tuma o popia olondaka via Suku. Momo Suku ka eci espiritu lonjongo. Isia o sole Mõla, kuenje waca ovina viosi peka liaye. U o kolela Mõla o kuete omuenyo ko pui, puãi u ka kolela Mõla eye ka mõli omuenyo, puãi onyeño ya Suku yi kala ño laye. Eci Ñala a kũlĩha okuti va Fariseo va yeva okuti Yesu wa tavisa kuenda wa papatisa olondonge vialua okuti. via Yoano vi sule, ndaño Yesu ka papatisile eye muẽle te olondonge viaye, oco wa tunda vo Yudeya loku enda vali ko Galileya. Kuenje co pitisa vo Samaria. Oco weya ko Sukare, imbo limue lio ko Samaria lia kala ocipepi lusenge Yakomba a ecele komõlaye Yosefe. Ocisimo ca Yakomba haiko ca kala. Oco Yesu, omo a kava lungende waye, wa tumãla pocisimo ca soka ndowola yepandu. Kuenje ukãi umue u Samaria weya oku tapa ovava. Yesu wa popia laye hati, Nyiheko ovava oku nyua. Momo olondonge viaye via ka landa okulia vimbo. Ove u Yudea, o minga ndati ovava oku nyua, ame ndukãi u Samaria? Momo va Yudea ka va likile la va Samaria. Nda wa kũlĩhĩle ocali ca Suku, kuenda wo popia love hati, Nyiheko ovava oku nyua, nda wo pingile, kuenje eye nda wa ku ĩha ovava omuenyo. A Ñala, ku kuete ociyenjo, kuenda ocisimo ca longa. Upa pi ovava aco omuenyo? Anga ove wa velapo okuti kukululu yetu Yakoba o sule? Eye wa tu ĩha ocisimo, kuenje wa nyuako eye muẽle lomãla vaye lovinyama viaye. Wosi o nyua kovava a, o yeva vali enyona. Puãi wosi o nyua kovava ndu wĩha, ka yevi vali enyona oloneke ka vi pui. Puãi ovava ndu wĩha, o lingila vokati kaye ono yovava yi tombokaila omuenyo ko pui. A Ñala, nyiheko ovava aco, oco si ka yeve vali enyona, pamue oku yaya vali kulo oku tapa. Kuende, ka pañinye veyove, oco wiye vali kulo. Si kuete veyange. Wa popia ciwa huti, Si kuete veyange. Momo wa kaile lalume vatãlo, kuenje u o kasi laye cilo haveyoveko. Eci wa popia ocili. A Ñala, nda limbuka okuti vuprofeto. Vakukululu vetu va fendala Suku vomunda eyi. Ene puãi vu linga hoti, vo Yerusalãi omo mua sesamẽla omanu oku fendelamo Suku. Okãi, ñolele, owola yiya yokuti ka vu fendaila Isia ndaño vomunda yilo ndaño vo Yerusalãi. Ene vu fendaila eci ka wa kũlĩhĩli. Etu tu fendaila eci tua kũlĩha, momo oku popelua ku tunda ku va Yudea. Puãi owola yiya kuenda yeyale okuti vakuakufendela vocili va fendaila Isia vespiritu locili, momo omanu ndovo ovo Isia a sanda oku u fendela. Suku espiritu, kuenje ca sesamẽla ava vo fendaila oku u fendela lespiritu locili. Ndi cĩ okuti Mesiya, una wa tukuiwa Kristu, iya. Eci eya o tu sapuila ovina viosi. Ame muẽle ñasi loku popia ndeti love. Haico olondonge viaye vieya, va komõha ndomo wa kala loku vangula lukãi, puãi lomue wo pula hati, O yongola nye? Pamue nye o vanguila laye? Oco ukãi wa sia ombia, yu wa enda vimbo, kuenje wa popia lomanu hati. Ota enjui, ndo tali ulume wa sapuila ovina viosi nda linga, mbi puãi eye Kristu. Oco va tunda vimbo oku iya kokuaye. Osimbu yaco olondonge vio peya, viti. A Rabei, lia. Puãi eye wa popia lavo hati. Ñuete ale okulia kumue, ene puãi okulia kuaco ka vu kui. Oco olondonge via livangula pokati viti. Umue mbi wo nenela okulia, ale? Yesu wa popia lavo hati. Okulia kuange oku linga ocipango cu wa numa kuenda oku suisapo upange waye. Ene ka vu popia popia hẽ hoti, Kua kamba olosãi vikuãla oco kuiya oku ungula? Ame ndu sapuili siti, Petuli ovaso ene, vanji kovapia okuti ya yelela ale oku ungula. U ungula o tambula ofeto, kuenje u ungula epako liokomuenyo ko pui. Oco u imba ombuto lu ungula va yolelela kumuamue. Oco olusapo luokuti umue imba ombuto, ukuavo ungula, lua linga luocili. Ndo tumi oku ungula eci ka wa kaveleli. Vakuavo va linga upange, kuenje ene wa iñilili vupange wavo. Va Samaria valua vakuimbo liaco vo tavela ondaka yukãi wa imba uvangi hati, Wa sapuila ovina viosi nda linga. Oco eci va Samaria veya kokuaye, vo peya oku kala lavo handi, yu wa kalako oloneke vivali. Kuenje valua vakuavo va tava omo va yeva ondaka yaye. Oco va popia lukãi vati, Cilo ka tua tavelele ño olondaka viove, momo tua yevelela etu muẽle, kuenje tua limbuka okuti ocili eye upopeli woluali. Oco, eci pa pita oloneke viaco vivali, Yesu wa enda ko Galilea. Momo Yesu eye muẽle wa imba uvangi hati, Uprofeto ka sangi esumbilo vofeka yavo muẽle. Oco, eci eya ko Galilea, va Galilea vo hindikisa, omo va mola ovina viosi a linga vo Yerusalãi kotembo yofesta, momo lavovo vailevo. Yesu weya vali ko Kana ko vo Galilea, kuna a pongoluisile ovava yu a linga ovinyu. Kuenje ko Kafarnau kua kala umue ukulu wovelombe, omõlaye ulume o vela. Eci a yeva okuti Yesu wa tunda ko Yudea kuenje wa iñila vo Galilea, oco wa enda kokuaye, wa pinga okuti iya o sakula omõlaye, momo o yongola oku fa. Oco Yesu wa popia laye hati, Ene ka vu tava te nda vu mõla ovilimbu lovikomo. Ukulu wovelombe wa popia laye hati, A Ñala, enju osimbu omõlange ka file. Yesu wa popia laye hati, Kuende. Omõlove o kasi lomuenyo. Omunu waco wa kolela ondaka Yesu a popia laye. Oco wa enda. Eci a kala loku enda, akuenje vaye va ñualehẽla laye vati. Omõlove o kasi lomuenyo. Oco a va pula owola a fetika oku kaya. Vo sapuila vati. Hẽla kola yepanduvali, oco owuya wo weca. Oco isiaco wa ci limbuka okuti owola yaco haiyo Yesu a popia laye hati, Omõlove o kasi lomuenyo. Oco eye muẽle wa tava lonjo yaye yosi. Eci oco ocilimbu cavali Yesu wa linga eci a tunda vo Yudea kuenje weya vo Galilea. Yoano okapitulu katãlo. Kovaso yovina evi kua kala ofesta ya va Yudea, kuenje Yesu wa lamanela ko Yerusalãi. Vo Yerusalãi ocipepi lombundi yolomeme muli ociva ca tukuiwa vo Heveru Betesaita, ci kuete ovindumba vitãlo. Vovindumba viaco mua pekaila owiñi wolombei kuenda olomeke kuenda ovilema lava va fa ovolu, va talamẽla oku tumũha kuovava, momo olonjanja vimue ungelo wa Ñala oku wila vociva o tumũhisa ovava aco. Kuenje u o teteka oku wilamo eci a tumũha o kaya kuvei u kuete. Kua kala ulume umue wa vela uvei waye 30 kanyamo kanyamo ecelãla. Oco, eci Yesu wo mola, wa pekela, kuenje wa kũlĩha okuti wa kalako osimbu, oco wa popia laye hati, O yongola oku kaya? Ombeyi yo kumbulula yiti, A Ñala, si kuete woñapa lonjanga vociva. Eci ovava a tumuha, kuenje osimbu seteka ame muẽle oku enda, umue wiñi o ndiangelamo. Yesu wa popia laye hati, Votoka, tikula ula wove, kuende. Haico ulume waco wa kaya, kuenje wa tikula ula waye. Yu wa enda. Eteke liaco puãi ca kala esambata. Oco va Yudea va popia lu wa sakuiwa vati, Etali esambata, ka ci tava oku ambata ula wove. Puãi eye wa va kumbulula hati, U wa sakula, eye wa sapuila hati, Tikula ula wove, kuende. Vo pula vati, Omunu wa ku sapuila hati, Tikula ula wove, kuende, helie? Puãi u wa sakuiwa ko kũlĩhĩle momo Yesu wa punduluka omo kua kala owiñi. Noke Yesu wo sanga vonembele kuenje wa popia laye hati, Tala, wa kanguka, ko ka linge vali ekandu, sanga cimue cĩvi vali enene ci ku kuata. Omunu waco wa enda, wa sapuila va Yudea hati, U wa sakula Yesu. Momo Yesu a linga ovina evi kesambata oco va Yudea vo silañanyaila. Puãi Yesu wa va kumbulula hati, Toke cilo Tate o linga upange. Lamevo ndinga upange. Oco va Yudea va sandela calua oku wipa, hakusamako lika esambata, puãi omo a lisokisa la Suku eci a tukula Suku hati, Tate. Yesu wa popia lavo hati, Mopia lene siti, Ocili, ocili, Mõla ka tẽla oku linga cimue eye muẽle, te eci a lete ku Isia oco lika a linga. Cosi Isia a linga haico Mõla a lingavo. Momo Isia o sole Mõla, kuenje u lekisa ovina viosi a kasi loku linga eye muẽle, kuenje u lekisa ovilinga via velapo okuti evi vi sule, oco vu komohe. Momo ndeci Isia a pindula ku vakualufa kuenda o va ĩha omuenyo, haico Mõla a eca omuenyo ku wa panga. Momo Isia ka tetuluila umue, puãi omoko yosi yoku tetulula wa yeca ku Mõla, oco vosi va sumbile Mõla ndeci va sumbila Isia. U ka sumbila Mõla ka sumbilavo Isia wo tuma. Mopia lene siti, Ocili, ocili, u o yeva ondaka yange, kuenje o kolela u wa numa, o kuete omuenyo ko pui, keya koku tetuluiwa, puãi wa iluka ale vokufa, wa iñila vomuenyo. Mopia lene siti, ocili, ocili, owola yiya kuenda yeya ale, okuti vakualufa va yeva ondaka ya Mõla Suku, kuenje ava va yi yeva va mõla omuenyo. Momo, ndeci Isia a likuetele omuenyo, haico a eca ku Mõla omoko yoku likuatela omuenyo. Wa wĩhavo omoko yoku tetulula, omo eye Mõlomanu. Ko ka ci komõhi, momo ola yiya eci vosi va kasi vayambo va yeva ondaka yaye, yu va tundamo. Ava va linga ciwa va tundila epinduko liomuenyo, ava va linga cĩvi va tundila epinduko liekanga. Si tẽla oku linga cimue lika liange. Ndeci ndi yeva haico netulula, kuenje onimbu yange yesunga, momo si sandi. oku linga ocipango cange, te ocipango cu wa numa. Nda ndi limbila uvangi ame muẽle, uvangi wange hawociliko. Umue wiñi o njimbila uvangi, kuenje ndi ci okuti uvangi waye wocili. Wa tumili ku Yoano, kuenje Yoano wa imbila ocili uvangi. Puãi uvangi nda tava hawomunuko. Haimo lumue mopia ovina evi okuti oco vu popeliwe. Eye wa kala ondiyelo ya taima ya tua, kuenje wa tavi oku yolela vocinyi cayo okasimbu kaño. Puãi ñuete uvangi wa velapo okuti wa Yoano u sule. Momo ovilinga Tate a nyiha oku vi malusula, haivio ndingainga, ovio vi njimbila uvangi wokuti Isia wa numa. Kuenje Isia wa numa, eye wa njimbila uvangi. Ka wa la yevi ondaka yaye, ndaño eye muẽle ka wa lo mõli. Ondaka yaye ka vu yi kuete, okuti yi kala ño vovitima viene. Momo u wo tuma ka wo koleleli. Vu konomuisa ovisonehua, momo wa soki hoti, omo tumuila omuenyo ko pui, kuenje evi ovio vi njimbila uvangi. Haimo ko tavi okuiya kokuange ho kuati omuenyo. Si tambula ulamba komanu, puãi ndo kũlĩhi okuti ko kuete ocisola ca Suku vovitima viene. Ame ndeyilila vonduko ya Tate, kuenje ka wa nambuili. Nda kuiya umue wiñi iyilila vonduko yaye muẽle, eye vu tambula. Vu kala ndati lekolelo? Ene vu liaveli pokati ulamba ene muẽle, kuenje ko sandi ulamba u tunda lika ku Suku. Ko ka sokiyi okuti ndu pindiki ku Isia, u pindiki Mose, una wa imbi ondunge. Momo nda wa koleleli Mose, nda wa ñolelivo, momo eye wa soneha oku ndombolola. Puãi nda ka vu kolela ovisonehua viaye, vu kolela ndati olondaka viange? Yoano okapitulu kepandu. Oco noke Yesu wa tunda, wa enda kesinya liokalunga ka Galilea, haiko ka Tiberia. Kuenje owiñi walua wo kuama, omo va mola ovilimbu a lingila ava va vela. Yesu wa londa komunda oko a tumala lolondonge viaye. O Pascoa, ofesta ya va Yudea, ya kala ocipepi. Yesu wa petula ovaso, kuenje wa mola owiñi walua wiyilila kokuaye. Yu wa pula Filipu hati, Tu landa pi olombolo okuti va lia? Wa ci popela oku seteka, momo eye muẽle wa kũlĩha ale eci a soka oku linga. Filipu wo kumbulula hati, Olombolo viovita vivali kolosingu ka vi va tẽla okuti vosi va tambula omunu kamue omunu kamue. Umue polondonge viaye, Andereu, u va Simono Petulu, wa popia laye hati, Kulo kuli ukuenje umue o kuete olombolo vitãlo viosevata kuenda otulõsi tuvali. Puãi vi tẽla nye pokati kava valua ndava? Yesu hati, Tumalisi omanu. Oku kua kala owangu walua. Ava va tumalako va soka ndolohũlũkãi vitãlo vialume. Oco Yesu wa nyañula olombolo kuenje eci a vi panduila. Wa via muila ava va tumala. He did the same with the fish. Haico o tu lõsi ndeci va yongola. Kuenje eci ve kuta, eye wa popia lolondonge viaye hati: Nõlipo ovimalañanya via supapo, okuti lacimue ci peseka. Oco va vi nõlapo, kuenje ekũi liovitenge kovitenge vivali vieyuka ovimalañanya violombolo vitãlo viosevata via supa kuava va lia. Oco eci omanu va mola ocilimbu wa linga, va popia vati: Ocili, u eye uprofeto una o laika oku iya voluali. Yesu omo a limbuka okuti va si oku iya oku u kuata ha vo vialeka, oco wa tiukila komunda lika liaye. Kuenje eci ekumbi lia enda, olondonge viaye via lokila kokalunga. Va wila vowato kuenje va fetika oku yokila ko Kafarnaumu. Kua tekãva ale, kuenje Yesu lopo handi keyile kokuavo. Kuenje omo ofela ya sika calua, okalunga ka tema. Eci va tapula owato ca soka ndolokilometro vitãlo pamue epandu, oco va mola Yesu endela kilu liovava. Yu wa pitĩla ocipepi lowato. Va kala lusumba. Puãi eye wa popia lavo hati: Ame, ko ka yokoki. Eci va tava oku tambula vowato, haico owato wa pitĩla kongongo kuna va loña. Hẽla yaco owiñi wa siala kesinya wa mola okuti ka kua kaile owato ukuavo, te umuamue lika, kuenda okuti Yesu ka wilile vowato kumue lolondonge viaye, olondonge puãi via enda lika liavio. Haimo lumue, awato akuavo a tunda ko Tiberia eya ocipepi lusenge muna va lila olombolo, cina Ñala a yi panduila. Oco, eci owiñi wa mola okuti Ñala ka kasiko, ndaño olondonge viaye, va wila vowato kuenje veya ko Kafarnaumu oku sanda Yesu. Eci vo sanga kesinya liokalunga, vo pula vati: Arambei, weya kulo owola yipi? Yesu wa va kumbulula hati: Mopia lene siti, ocili, ocili, ka wu sandela omo wa mõli ovilimbu, te omo wa li olombolo, yu we kuti. Ko ka likavisili okulia ku nyõleha, te okulia ku kala tã komuenyo ko pui, oku Mõlomanu a wĩhi. Momo Isia, haeye Suku, wo kapela ondimbukiso. Va popia laye vati: Tu linga nye okuti tu linga upange wa Suku? Yesu wa va kumbulula hati: Upange wa Suku wowu, oku kolela u wa tumiwa laye. Oco vo pula vati: Nda oco ove o linga ocilimbu ce okuti tu ci tala, kuenje tu ku kolela? O linga upange we? Vakukululu vetu va lia lia mana vekalasoko ndeci ca sonehiwa citi, Wa va ĩha ombolo yokilu oku lia. Oco Yesu wa va kumbulula hati: Mopia lene siti, ocili, ocili, Mose heyeko wo wĩhi ombolo yokilu, te Tate eye o wĩhi ombolo yocili yokilu. Momo ombolo ya Suku yeyi yi tunda kilu, kuenje yeca omuenyo koluali. Oco va popia laye vati: A Ñala, ombolo oyo tu yĩha hẽ ño? Yesu wa popia lavo hati: Ame ndimbolo yomuenyo. U iya kokuange ka kuata onjala, lu o ñolela ka yevi vali enyona. Puãi ndeci ndo sapuili ale haico, ndaño wa mõli haimo ka vu kolela. Vosi Isia a nyiha, veya kokuange, kuenje wiya kokuange siu takumũla. Momo sia tundilile kilu oku linga ocipango cange, te ocipango cu wa numa. Kuenje ocipango cu wa numa ceci okuti, vosi a nyiha si nyelisapo umue, puãi ndu pindula keteke lia sulako. Momo ocipango ca Tate ceci okuti, wosi o limbuka Mõla loku u kolela, o kala lomuenyo ko pui, kuenje ame ndu pindula keteke lia sulako. Oco va Yudea vo mumuila omo wa linga hati, Ame ndimbolo ya tunda kilu. Kuenje vati, Heyeko hẽ Yesu, omõla Yosefe, isia la inaye tu vai? Kaliye o popia ndati hati nda tunda kilu? Yesu wa va kumbulula hati, Ko ka ñuñuli pokati kene. Lomue o tẽla oku iya kokuange, te Isia wa numa u koka. Kuenje ame ndu pindula keteke lia sulako. Ca sonehiwa vovaprofeto citi, Kuenje vosi va longisiwa la Suku. Wosi o yeva kuisia loku lilongisa kokuange, iya kokuange. Ka ci kasi okuti umue wa mõla Isia, u wa tunda ku Suku, eye lika wa mõla Isia. Mopia lene siti, Ocili, ocili, u o kolela o kuete omuenyo ko pui. Ame ndimbolo yomuenyo. Vakukululu vene va lia mana vekalasoko kuenje va fa. Ombolo ya tunda kilu yeyi, omunu nda o liako, ka fi. Ame ndimbolo yi kasi lomuenyo ya tunda kilu. Umue nda o lia kombolo eyi, o kala ño hu lomuenyo. Kuenje ombolo ngecela omuenyo voluali, oyo etimba liange. Va Yudea va lihoya pokati vati, Omunu u o tẽla ndati oku tuĩha etimba liahe ha tu li li? Oco Yesu wa popia lavo hati, Mopia lene siti, ocili, ocili, nda ka vu li etimba lia Mõlomanu loku nyua osonde yaye, ka vu kuete omuenyo vovitima viene. U o lia etimba liange kuenda o nyua osonde yange, o kuete omuenyo ko pui, kuenje ndu pindula keteke lia sulako. Momo etimba liange oku lia muẽle, kuenda osonde yange oku nyua muẽle. U o lia etimba liange kuenda o nyua osonde yange, o kala vokuange, lame ñala vokuaye. Ndeci Isia a kasi lomuenyo wa numa, kuenje ndi muĩla omuenyo ku Isia, haico u o ndia a muĩlavo omuenyo kokuange. Eyi oyo ombolo ya tunda kilu. Handeciko vakukululu vene va lia ombolo kuenje va fa. U o lia ombolo eyi o kala ño hu lomuenyo. Eye wa popela ovina evi vosunangonga eci a longisa vo Kafarnau. Oco olondonge viaye vialua, eci va yi yeva, va popia vati: Ondaka eyi ya kãla, elie o tẽla oku yi yeva? Puãi Yesu, omo a limbuka vutima waye olondonge viaye via imumuĩla, oco wa va pula hati: Ondaka eyi hẽ yo tatami? Nda oco, vu sima nye nda u Mõla Mõlomanu o li loku londa oko a tundile? Espiritu olio li muisa omuenyo, etimba ka li tẽla cimue. Olondaka nda popia lene ovio espiritu haivio omuenyo. Puãi lopo pokati kene pali vamue ka va kolela. Momo Yesu tunde kefetikilo wa kũlĩha ale ava ka va kolelele kuenda u o laika oku pakula. Kuenje eye wa linga hati: Oco nda popela lene siti, Lomue o tẽla oku iya kokuange te nda co wĩhiwa la Isia. Tunde opo valua pokati koloñame viaye va tiukila konyima, kuenje ka va ndaele vali laye. Oco Yesu wa pula ekũi liaco la vavali hati: Lene wendivo? Simono Petulu wo kumbulula hati: A Ñala, kulie tuenda? Ove, ove o kasi lolondaka viomuenyo ko pui. Etu tua kolela kuenda tua limbuka okuti ove u o kola wa Suku. Yesu wa va kumbulula hati: Sio nõleli hẽ ekũi liomanu komanu vavali, kuenje umue pokati kene Eliapu? Wa ci popela Yuda, omõla Simono Isikariote, umue pekũi liaco la vavali, haye o laika oku u pakula. Yoano okapitulu kepanduvali. Kovaso yaco Yesu wa ñuala ñuala vo Galilea, ka yonguile oku ñuala ñuala vo Yudea, omo va Yudea va sanda oku wipa. Oco ofesta yimue ya va Yudea, okuti ofesta yolosinge, ya kala ocipepi. Oco vamanjaye va popia laye vati: Kulo tundako, kuende ko Yudea, oco olondonge viove vi mõle ovilinga o kasi loku linga. Momo lomue o linga cimue vuyombeki nda o livela oku kũlĩhĩwa. Nda o linga ovina ndevi, li lekisa koluali. Momo ndaño vamanjaye ka vo kolelele, Yesu wa popia lavo hati: Eteke liange ka lieyile handi, puãi eteke liene li kasi ño. Oluali ka lu tẽla oku suvuki, ame puãi lu suvuka, omo njimba uvangi okuti ovilinga vialuo via vĩha. Kuendi kofesta ene muẽle, ame siendiko, omo owola yange ka yeyile handi. Kuenje eci a popia lavo ovina evi, eye wa siala vo Galilea. Puãi eci okuti vamanjaye va lamana ale kofesta, oco layevo wa enda, puãi haloku limolẽhisako te uyombeki. Kofesta ya va Yudea va kala loku vanjiliya vati: O kasi pi? Kuenje pokati komanu pa kala oku mumuĩla kualua. Vamue va linga vati: Eye omunu muẽle wa sunguluka. Vakuavo puãi vati: Hacoko, o kasi loku lueyisa omanu. Haimo lumue, lomue wo vangula kovaso omanu, omo va kala lohele ya va Yudea. Puãi pokati lakati kofesta, Yesu wa iñila vonembele, kuenje wa longisa. Oco va Yudea va komõha vati: Undeti wa kũlĩha ndati ovisonehua? Ka lilongisile puãi. Oco Yesu wa va kumbulula hati: Okulonga kuange hakuangeko, te ku wa numa. Nda umue wa panga oku linga ocipango caye, eye o kũlĩha okulonga kuaco, nda hẽ kua Suku, ele nda ci popia ño ame muẽle. U o popia ño eye muẽle o sanda ulamba waye, puãi u o sanda ulamba wu wo tuma, eye wocili, vokuaye ka muli ohembi. Mose hẽ ka wĩhili ovihandeleko? Haimo lumue, lomue pokati kene o pokola kovihandeleko. Nye u sandela oku njipa? Owiñi wa kumbulula vati: Ove la kutue, helie o sanda oku ku ipa? Yesu wa va kumbulula hati: Ocikomo cimosi lika nda linga, kuenje vosi wa komõhi. Mose wa wĩhi evamba, puãi Mose heyeko vali eca te vakukululu. Haimo kesambata u sevisa omunu. Oco nda omunu o sevisa kesambata okuti ocihandeleko ca Mose ka ci samiwa, ci tava ndati oku nemela ame? omo nda sakula etimba liosi liomunu kesambata? Ko ka tetuluili ño eci ci molẽha, puãi tetululi lesunga. Oco va Yerusalãi vamue va popia vati: U heyeko una va yongola oku ipa? Haimo yu o popela kovaso omanu lutõi kuenje ka va popi laye cimue. Oco hẽ asongui va limbuka nga okuti eye Kristu? Puãi u tua kũlĩha oku a tunda. Eci Kristu eya, lomue o kũlĩha oku a tunda. Oco Yesu, eci a kala loku longisa vonembele, wa popia lolukandi hati: Wunji, kuenda wa kũlĩhi oku nda tunda. Puãi ceyile ño locipango cange. U wa numa eye wocili, ene puãi ka wo kũlĩhĩli. Ame ndo kũlĩha, momo nda tunda kokuaye. Eye wa numa. Oco va seteka oku u kuata, puãi lomue wa wimba eka. Momo owola yaye ka yeyile handi. Puãi valua pokati komanu vaco vo kolela, va pula vati: Eci Mesiya eya, o linga ovilimbu vialua okuti evi via linga omunu u vi sule? Va Fariseo va yeva ndomo owiñi wa va mumuĩla ovina evi. Kuenje ovitunda vinene la va Fariseo va tuma akuenje vovitunda oku u kuata. Oco Yesu wa linga hati: Ñasi handi kumue lene okasimbu kaño, oco noke ngenda ku wa numa. Vo sanda puãi ko sangi, kuenje oko ñasi ko tẽla oku pitĩlako. Va Yudea va livangula pokati vati: Omunu enda pi okuti ka tu sangi? Enda nga ku va Yudea va sandokala pokati ka va Helasi loku longisa va Helasi? Eci a popia hati, U sanda puãi ko sangi, kuenda vali hati, Oko ñasi ko tẽla oku pitilako, ca lomboloka ndati? Keteke lia sulako liofesta, halio eteke linene, Yesu wa talama kuenje wa popia lolukandi hati: Umue nda o kasi lenyona, eye kokuange, a nyue. U o ñolela, vutima waye mu tunda olondui viovava omuenyo, ndeci ca popia Ovisonehua. Puãi eci wa ci popela Espiritu lina ava vo kolela va laika oku tambula, momo Espiritu keyile handi, omo Yesu ka iñilile handi vulamba. Eci va yeva olondaka evi, oco omanu vamue va kalako va popia vati: Ocili, eye uprofeto waco. Vakuavo vati: Eye o Mesiya. Puãi vamue vati: Mesiya nga o tunda ko Galilea? Ocisonehua hẽ ka ca popele citi Mesiya ukuambuto ya Ndaviti o tunda ko Beteleme, kimbo oko kua tungile Ndaviti? Oco owiñi wa litepa mekonda liaye. Vamue va yonguile oku u kuata, puãi lomue wo wimba eka. Akuenje va tumiwile va tiuka kovitunda vinene kuenda ku va Fariseo. Oco va pula akuenje veya vati: Nye ka wo neneleli? Akuenje va kumbulula vati: Lomue omunu wa la popia ndomunu waco o. Oco va Fariseo va popia lavo vati: Lenevo wa lueyisiwi? Anga umue pokati kovasongui wo tava, pamue umue pokati ka va Fariseo? Puãi owiñi u ka wa kũlĩhile ovihandeleko wa siñaliwa. Nikondemu, una waile ale kokuaye, haye ukuacisoko ca va Fariseo, wa popia lavo hati: Ovihandeleko vietu hẽ vi pisa omunu osimbu ka vo yevele eye muẽle loku kũlĩhĩsa eci a linga? Kuenje va kumbulula vati: Lovevo u Galilea? Kũlĩhĩsa lutate kuenje o limbuka okuti ko Galilea ka ku tundi uprofeto. Va enda vosi, omunu konjo yaye, omunu konjo yaye. Yoano okapitulu kecelãla. Yesu puãi wa enda komunda yOliveira. Omẽle ociteketeke weya vali konembele. Omanu vosi veya kokuaye. Yu wa tumala wa va longisa. Kuenje vakuavisonehua la va Fariseo veya kokuaye lukãi umue wa kuatiwa kupuepue, kuenje va talamisa ukãi vokati kowiñi. Yu va popia laye vati: Olongisi, ukãi wa kuatiwa oku linga upuepue. Vovihandeleko Mose wa tu handeleka oku sosõla lovawe ava va linga ndundeti. Ove huti nye? Eci va ci popela oku seteka oco va mole cimue coku pindika laco. Yesu puãi oku petama wa soneha posi lomuine waye. Eci va tongeka oku pula. Eye wa petuka kuenje wa popia lavo hati. U pokati kene ka kasi lekandu, a liange oku ñuñila ewe. Oco wa petama vali, yu wa soneha vali posi lomuine. Kuenje ovo eci va ci yeva, va tundapo umue umue oku fetika lakulu vaco toke vosi va puapo. Kuenje Yesu wa siala lika liaye kumue lukãi. Oco Yesu wa petuka, yu wo pula hati, Okãi, Ava va ku pindika va kasi pi? Lomue wa ku pisa? A Ñala, lomue. Yesu wa popia laye hati, Ndaño ame si ku pisa. Kuende, ku ka linge vali ekandu. Yesu wa popia vali lavo hati, Ame ndi cinyi coluali. U o ñuama ka indela vali vowelema, puãi o kala locinyi comuenyo. Oco va Fariseo va popia laye vati, O limbila uvangi ove muẽle, uvangi o limbila puãi hawociliko. Yesu wa va kumbulula hati, Ndaño ndi limbila uvangi ame muẽle, haimo uvangi ndi limbila wocili, momo oku nunda njiko kuenda oku ngenda. Ene puãi ka wa kũlĩhĩli ndaño koku nunda pamue koku ngenda. Ene wu tetulula leci ci molẽha liso, ame si tetuluila umue. Haimo, nda netulula, oku tetulula kuange kuocili, momo si tetulula lika wange, puãi ame lu wa numa tu tetuluila pamuamue. Vovihandeleko viene mua sonehiwa okuti uvangi womanu vavali owo wocili. Ame ndi limbila uvangi, kuenda Isia wa numa o njimbilavo uvangi. Oco vo pula vati, So o kasi pi? Yesu wa kumbulula hati, Ka wa ñulĩhĩli ame, ndaño Tate ka wo kũlĩhĩli. Nda wa ñulĩhĩli ame, nda wa kũlĩhĩvo Tate. Olondaka evi wa vi popela vohondo yoku seleka olombongo eci a longisa vonembele, puãi lomue wo kuata, omo owola yaye ka yeyile handi. Oco wa popia vali lavo hati, Ame ngenda, kuenje vu sanda, puãi vu fa lakandu ene. Oko ngenda ko tẽla oku pitĩlako. Oco va Yundeya va pula vati, O lipa eye muẽle omo wa popia hati, Oko ngenda ko tẽla oku pitĩlako? Kuenje eye wa popia lavo hati, Ene wakuaposi, ame ndukuailu. Ene wakualuali lulo, ame siukualuali luloko. Ndo sapuili ale siti, vu fa lakandu ene, momo vu fa muẽle lakandu ene nda ko ci kolela okuti ame, ame muẽle. Oco vo pula vati, Ove elie? Yesu wa va kumbulula hati: Ame muẽle una ndo sapuili tunde kefetikilo. Ndu kueteli ovina vialua vioku vangula loku tetulula. Puãi u wa numa wocili, oco sapula koluali eci nda yeva kokuaye. Ka va limbukile okuti wa va tukuila Isia. Oco Yesu wa popia lavo hati: Eci vu tulika Mõlomanu, oco vu limbuka okuti ame, ame muẽle, kuenda okuti si lingi cimue locipango cange, puãi mopia ovina evi ndomo Isia a ndongisa. Kuenje u wa numa o kasi lame, ka sile lika liange, momo ndingainga ño ovina vio sanjuisa. Eci a popia ovina evi, valua vo kolela. Oco Yesu wa popia la va Yudea vo kolela hati: Nda vu pandikisa oku pokola kolondaka viange, vulondonge viange ocili, kuenje vu kũlĩha ocili, kuenda ocili cu yovola. Vo kumbulula vati: Tumbuto ya Avirahama, ka tua la linga apika vomanu. O popia ndati huti vu yovoka? Yesu wa va kumbulula hati: Ocili, ocili, mopia lene siti, wosi o linga ekandu eye upika wekandu. Upika ka kala hu vonjo, te omõla eye o kala ño hu vonjo. Oco nda Mõla u yovola, u yovoka cocili. Ndi ci okuti vumbuto ya Avirahama, haimo vu sanda oku njipa, momo ondaka yange ka yi sui vitima viene. Ame mopia ovina nda muila ku Tate, lene vu linga ovina wa yevi ku isiene. Vo kumbulula vati: Isietu Avirahama. Yesu wa popia lavo hati: Nda wa kaili omãla va Avirahama, nda vu lingainga ovilinga via Avirahama. Cilo puãi vu sanda oku njipa, ame ndimunu nda popia lene ocili nda yeva ku Suku. Hacoko ca lingile Avirahama. Ene vu linga ovilinga via isiene. Va popia laye vati: Hatumãla tuoku lumbulako, tu kuete isietu umuamue Suku. Yesu wa popia lavo hati: Nda Suku wa kaile isiene, nda ame wa soli, momo nda tunda ku Suku. Sieyile locipango cange, puãi eye wa numa. Eci ñasi loku popia, nye ka cu lombolokeli? Momo ka vu tẽla oku yeva ondaka yange. Wa tundi ku isiene Eliapu, oco vu yonguila oku linga ocipango ca isiene. Eye omondi tunde kefetikilo, haeye ka la sumbila ocili, momo vokati kaye ka muli ale ocili. Eci a popia uhembi, o popia caye muẽle, momo eye ohembi, haeye isia yuhembi. Puãi omo mopia ocili, ene ka vu ñolela. Pokati kene helie o misila ekandu? Nda mopia ocili, nye ko ñoleleli? U o tiamẽla ku Suku, eye o yeva yeva olondaka via Suku. Ene ka vu vi yeva yeva, omo ka vu tiamẽla ku Suku. Ka tua popele ocili eci tua popia tuti ove vu Samaria have o kuetiwe locilũlu? Si kuetiwe locilũlu, puãi sumbila Tate. Ene puãi ame ka vu sumbila. Haimo lumue si li sandela ulamba. Kuli ale u o kasi loku u sandela, kuenje eye o linga onganji. Ndu sapuili siti, ocili, ocili, omunu nda o pandikisa loku pokola kondaka yange, ka mõli oku fa. Kaliye tua limbuka okuti o kuetiwe locilũlu. Avirahama wa fa, kuenda ovaprofeto. Haimo o popia huti, omunu nda o pokola kondaka yange ka mõli oku fa. Ove nga wa velapo okuti isietu Avirahama wa fa o sule? Ovaprofeto lavovo va fa. Ove nga wa sima okuti hove lie? Nda ndi limuisa ame muẽle ulamba, ulamba waco holambako. Tate, una wu tukola hoti, eye Suku yetu, eye o muisa ulamba. Puãi ka wo kũlĩhĩli, ame puãi ndo kũlĩha. Nda nda popia siti sio kũlĩhĩle, nda ndi hembi ndene. Puãi ndo kũlĩha, kuenje mokola kondaka yaye. Kukululu yene Avirahama wa yolela omo a lavoka oku mõla eteke liange. Wa li mõla, kuenje wa li sanjukila. Kua tẽlele handi 50 kanyamo, wa mõla ndati Avirahama? Yesu wa popia lavo hati: Ndu sapuili siti, ocili, ocili, osimbu Avirahama ka citiwile, ame, ame u. Oco va nyañula ovawe oku u sosola. Yesu puãi wa salama kuenje wa tunda vonembele. Yoano o capítulo keceya. Eci a vinjukako wa mola omunu wa citiwa omeke. Olondonge viaye vio pula viti: Arambei, elie wa linga ekandu, omunu hu ale olonjali viaye okuti o citiwa omeke? Yesu wa kumbulula hati: Ka ci kasi okuti eye wa linga ekandu pamue olonjali viaye, puãi wa citiwa omeke okuti oco upange wa Suku u molẽhele kokuaye. Ca tu sesamẽla oku linga upange wu wa numa osimbu kuli utanya. Eci uteke wiya, lomue o tẽla oku linga upange. Osimbu ñasi voluali, ame ndi cinyi coluali. Oco, eci a popia ndoco, wa siyila posi kuenje wa tama onata lovate, wa laña vovaso omeke lonata yaco. Kuenje wa popia laye hati: Kuende, ka puse vociva ca Siloma. Ca lomboloka citi, ca tumiwa. Oco wa ka pusile yu wa tiuka. O lete, ava va lisungue laye, lava vo muile muile ale loku eya, va popia vati: Hayeko una wa tumayala loku eya? Vamue vati: Eye. Vakuavo vati: Heyeko, puãi wo setahãla. Eye hati: Ame. Oco vo pula vati: Ovaso ove a letuluka ndati? Eye wa kumbulula hati: Omunu una wa tukuiwa Yesu wa tama onata, kuenje wa laña vovaso ange, yu wa popia lame hati, Kuende ko Siloma ka puseko. Oco ndaile nda ka pusile, kuenje nda letuluka. Vo pula vati: O kasi pi? Eye hati: Siko. Oco u wa kaile omeke vo tuala ku va Fariseo. Ca kala esambata eteke Yesu a tama onata yu wa patulula ovaso aye. Va Fariseo vo pula vali ndomo a letuluka. Eye wa va kumbulula hati: Eye wa laña vovaso ange onata, kuenje nda pusa yu ndete. Va Fariseo vamue va popia vati: Omunu waco ka tundile ku Suku, momo ka sumbila esambata. Puãi vakuavo vati: Omunu ukuakandu o linga ndati ovilimbu ndevi? Oco va lipatãla pokati kavo. Oco va popia vali lomeke vati: Ove hẽ, u tukula ndati, omo wa patulula ovaso ove? Yu wa linga hati: Uprofeto. Puãi va Yundeya ka va kolelele okuti wa kaile omeke, yu wa letuluka, te eci va pañinya olonjali viu wa letuluka. Kuenje va va pula hati: U hẽ omõlene, u wu linga hoti wa citiwa omeke? Nda oco, wa letuluka ndati? Olonjali viaye via kumbulula viti: Tu ci okuti omõletu, kuenje wa citiwa omeke. Puãi ndeci a lete cilo, ka tu ci. Ndaño u o patulula ovaso aye, ka tu wi. U puli, o kasi lutunga, a ci lipopele eye muẽle. Olonjali viaye via ci popela omo via kala lohele ya va Yudea, momo va Yudea va likuminya ale vati, nda umue o tava hati eye Mesiya o tundisua vosunangonga. Oco olonjali viaye via popela viti, o kasi lutunga, u puli. Oco va pañinya vali omunu wa kaile omeke, kuenje va popia laye vati: Sivaya Suku, momo tu ci okuti omunu waco ondingakandu. Eye wa kumbulula hati: Nda ondingakandu nda ndati, si ci. Puãi eci nji ceci okuti nda kaile omeke cilo ndete. Oco vo pula vati: Wa ku linga nye? Wa patulula ndati ovaso ove? Eye wa va kumbulula hati: Ndopo eci ndo ci sapuili, kuenje ka wa ci yeveli. Nye vu yonguila oku ci yeva vali? Lenevo vu yongola oku linga olondonge viaye? Kuenje vo penya vati: Ove undonge yaye, etu puãi tulondonge via Mose. Tu ci okuti Suku wa popia la Mose, puãi omunu u oku a tunda ka tuiko. Omunu waco wa va kumbulula hati: Avoyo, eci ocikomo, ka wa kũlĩhĩli oko a tunda, haimo wa patulula ovaso ange. Tu ci okuti Suku ka yevi olondingakandu, puãi nda omunu o sumbila Suku, kuenje o linga ocipango caye, Suku u yeva. Tunde nunde ka ca la yevala okuti umue wa letulula ovaso omunu wa citiwa omeke. Omunu u nda ka tundile ku Suku, nda ka tẽlele oku linga cimue. Vo kumbulula vati: Ove wa citilua ndeti vakandu, ove o tu longisa? Yu vo tundisa. Yesu wa yeva okuti vo tundisa, kuenje oku u sanga wo pula hati: Wa kolela Mõla a Suku? Eye wa kumbulula hati: A Ñala, eye elie okuti ndu kolela? Wo mõla, haeye o kasi loku popia love. Kuenje wa popia hati: A Ñala, ñolela. Yu wo fendela. Yesu wa popia hati: Voluali ndeyililamo oku tetulula, okuti ava ka va lete va leta, lava va lete va linga olomeke. Va Fariseo vamue va kala laye va yeva ovina evi, kuenje vo pula vati: Letu letu lomeke? Yesu wa popia lavo hati: Nda wa kaili olomeke, nda ko kuete ongole. Puãi, omo wu linga hoti, Tu lete, oco ongole yene wu kasi ño layo. Mopia lene siti, ocili, ocili, u ka piti vuvelo oku iñila vocunda colomeme, puãi o londela kumue kuiñi, eye ocimunu, haeye ocingumba. Puãi u o pita vuvelo, eye ungombo wolomeme. Ukuambundi u yuluila epito. Olomeme vi yeva ondaka yaye, yu o kovonga olomeme viaye lolonduko, kuenje o vi tundisa loku vi songuila. Eci opamo viosi viaye, o vi pitila kovaso, kuenje olomeme viu kuama, momo via kũlĩha ondaka yaye. Umue wiñi ka viu kuama, viu tila, momo ka via kũlĩhĩle ondaka ya vaiñi. Yesu wa va tela olusapo olu, puãi ka va limbukile ndomo a va lutela. Mopia lene siti, ocili, ocili, ame nduvelo wolomeme. Vosi va netekela ovimunu, haivo ovingumba, puãi olomeme ka via va yevele. Ame nduvelo. Nda umue o pita vuvelo waco okuti vokuange, o popeliwa, iñaila, o tunda tunda, kuenje o sanga ulio. Ocimunu ka ciya te ciyilila oku iva, loku ipa, kuenda oku nyõla. Ame ndeyilila okuti va kuata omuenyo, kuenda okuti omuenyo waco u supoka. Ame ndungombo uwa. Ungombo uwa o pesila olomeme. omuenyo waye. Ukuopange o talavayela ño olombongo, okuti heyeko muẽlia lomeme viaco. Lolomeme viaco haviayeko. Nda o lete ombinji yo yiya, oco o sia olomeme kuenje o tila. Kuenje ombinji yi vi kuata loku vi sandola. Ukuopange waco o tila omo upange u lingila ño ofeto, ka sokolola olomeme. Ame ndungombo uwa, ñulĩha olomeme viange. Olomeme viange vi ñulĩha ame, ndeci Isia a ñulĩha kuenda ndeci nda kũlĩha Isia. Kuenje mesila olomeme omuenyo. Ñuete olomeme vikuavo haviocunda eciko. Evi laviovo ca sesamẽla okuti ndi vi nena, kuenje vi tava kondaka yange. Oco noke ku kala ocunda cimuamue lungombo umuamue. Oco, omo mesela omuenyo wange okuti ndu sanga vali noke, oco Isia a solele. Lomue wunjupa, puãi ndu pesela ame muẽle. Ñasi lomoko yoku pesela, ñasivo lomoko yoku mõla vali. Eci oco ocikundi Tate a ñundika. Oco va Yudea va lipatãla vali olondaka evi, kuenje valua pokati kavo va linga vati: O kuetiwe locilũlu, o vela kutue, u yevelila nye? Vakuavo vati: Olondaka evi havikuacilũlũko. Ocilũlu nga ci tẽla oku patulula ovaso omeke? Otembo yaco otembo yofesta yonjivaluko yoku tumbika onembele ko Yerusalãi, haiyo otembo yombambi. Yesu wa kala loku ñuala ñuala vonembele vocindumba ca Salomone. Oco va Yudea veya vo ñuala ocingonja, kuenje va popia laye vati: Toke pi o tu sila ño atatahãi? Nda ove u Kristu, tu ci sapuile. Yesu wa va kumbulula hati: Ndo sapuili ale, kuenje lopo ka vu kolela. Ovilinga ndingainga vonduko ya Tate ovio vi njimbila uvangi. Ene puãi ka vu kolela, momo havulomeme viangeko. Olomeme viange vi yeva ondaka yange, nda vi kũlĩha, kuenje vi ñuama. Ndi vĩha omuenyo ko pui, kuenje lalimue eteke vi nyõleha. Lomue o vi kotosola peka liange. Tate wa vi nyiha, eye fũ, kuenje lomue o tẽla oku vi kotosola peka lia Isia. Ame la Isia tuamuamue. Va Yudea va nyañula vali ovawe oku sãsõla. Yesu wa va kumbulula hati: Ndo lekisi ovilinga vialua viwa via tunda ku Isia. Vu sosuĩla ocilinga cipi? Va Yudea vo kumbulula vati: Ka tu ku sosuĩla ocilinga ciwa, te oku popia etonãi, momo ove wumunu, o lilingisa Suku. Yesu wa va kumbulula hati: Ka ca sonehiwile hẽ vovisonehua viene citi, Nda linga siti vulosuku? Nda omanu va yeva ondaka ya Suku va tukuiwa olosuku, kuenje ka ci tava oku nyõla ocisonehua. Oco hẽ vu popia ndati lu Isia a kolisa loku u tuma voluali hoti, Ove o popia etonãi, omo nda linga siti ndi mõla Suku? Nda si kasi loku linga ovilinga via Tate, ko ka ñoleli. Puãi, nda ovio ñasi loku linga, koleli ovilinga viaco, ndaño ka vu ñolela ame. Vi koleli okuti vu kũlĩha kuenda vu limbuka okuti Isia o kasi lame, lame ñasi la Isia. Va seteka vali oku u kuata, puãi wa puluka povaka avo. Wa yokila vali kesinya lia Yordão, kuna Yoano a fetikila oku papatisa, kuenje oko a tumãla. Valua veya kokuaye kuenje vati: Ocili, Yoano ka lingile ovilimbu, puãi ovina viosi Yoano a tukuila omunu u viocili. Haiko omanu valua vo kolelela. Yoano okapitulu 11. Kua kala ulume umue o vela, onduko yaye Lazaro. Eye u Betania, imbo lia Maria la huvaye Marta. Maria yaco u, eye una wa wavekele Ñala onguendu ya tĩla, yu wa puenya olomãi viaye lesinga liaye. Lasaru u wa vela eye mume waye. Oco vamukãi vaye va tuma ku Yesu vati, A Ñala, u o sole o vela. Puãi eci Yesu a ci yeva, wa popia hati, Oku vela oku hakuokufako, puãi kulamba wa Suku, okuti Mõla a Suku o muilako ulamba. Ca kala okuti Yesu wa sola Marta la manjaye kuenda Lasaru. Oco eci a yeva okuti Lasaru o vela, wa amisapo vali oloneke vivali. Noke wa popia lolondonge hati, Tuendi vali ko Yudea. Olondonge viaye viti, A Rabei, ndopuilo va Yudea va yonguile oku ku sasõla lovawe, oco wenda vali? Yesu wa kumbulula hati, Ka kuli hẽ ekũi liolowola kolowola vivali viutanya? Omunu nda endela vutanya ka lipunduka, momo o lete ocinyi coluali lulo. Puãi omunu nda enda luteke o lipunduka, omo vokuaye ka muli ocinyi. Eci a popia ovina evi, oco a popia lavo hati, Ukuetu Lasaru wa pekela, puãi ngenda o pasula kotulo. Oco olondonge via popia laye viti, A Ñala, nda wa pekela o kaya. Yesu wa tukula okufa kuaye, ovo puãi va soka okuti wa tukula oku puyukila votulo. Oco Yesu wa teta onimbu, wa va sapuila hati, Lasaru wa fa, kuenje mekonda liene nda sanjuka omo sia kaileko, oco wu kolele. Puãi tuendi kokuaye. Oco Tomasi haye Njamba wa popia lolondonge vikuavo hati, Tuendivo oco tu file kumue laye. Oco eci Yesu a pitĩla, wa sanga okuti Lasaru o kasi ale veleva oloneke vikuãla. Betania lia kala ocipepi loko Yerusalãi, ca soka ndolokilometru vitatu. Va Yudea valua veya ku Marta la Maria oku va lembelekela mume wavo. Marta eci a yeva okuti Yesu o kasi lokuiya, oco wa enda, wa ñualehẽla laye. Maria puãi wa kala ño vonjo. Marta wa popia la Yesu hati, A Ñala, nda wa kaile kulo, nda mume wange ka file. Ndaño cilo ndi ci okuti cosi o pinga ku Suku, Suku o ku cĩha. Yesu wa popia laye hati, Mume wove o pinduka. Ndi ci okuti o pinduka epinduko lieteke lia sulako. Yesu wa popia laye hati, Ame ndipinduko, haime ndimuenyo. U o ñolela, ndaño o fa, haimo o kala vali lomuenyo. Kuenda wosi o kasi lomuenyo kuenje o ñolela, ka fi vali. Eci hẽ o ci kolela? Marta wo kumbulula hati, Oco Ñala. Nda kolela ale okuti vu Kristu, vu Mõla Suku, haive una iya voluali. Eci a ci popia, oco wa ka pañinya manjaye Maria, kuenje wo loñuila hati, Ulongisi yulo wa ku kovonga. Maria eci a ci yeva, haico a votoka kuenje wa enda kokuaye. Yesu handi ka iñilile vimbo, puãi wa kala oko Marta a ñualehẽla laye. Va Yudea va kala la Maria vonjo oku lemba. Eci vo mola okuti wa votoka lonjanga, wa tunda oco vo kuama. Omo va soka vati, Enda keleva oku ka lililako. Maria eci eya oko Yesu a kala, kuenje wo mola, oco wa fendela kolomãi viaye, wa linga hati, A Ñala, nda wa kaile kulo, nda mume wange ka file. Eci Yesu a mola okuti o kasi loku lila, kuenda va Yudea veya laye va lilavo, oco vutima ocikembe co kuata, kuenje wa tokotelua. Yu wa pula hati, Wo langeki pi? Vo kumbulula vati, A Ñala, enju, ndo tale. Yesu wa lila. Oco va Yudea vati, Tali ndeci o sola. Puãi vamue pokati kavo vati, U wa patulula ovaso omeke, nda ka tẽlelevo oku linga okuti u ka ka fe? Oco Yesu ocikembe co kuata vali kuenje wa enda keyambo. Eyambo liaco eleva kuenje lia sitikiwa lewe. Yesu wa linga hati, Upiko ewe liaco. Cilo wa futa ale, momo ca linga ale oloneke vikuãla. Sia ku sapuilile hẽ okuti nda o kolela, o mõla ulamba wa Suku? They took the stone away. Oco vopako ewe kuenje Yesu oku petula ovaso aye wa linga hati, A Tate, hu pandula, omo wa njeva. Nda kũlĩha okuti olonjanja viosi o njeva njeva, puãi nda ci popela omanu vongoloka, okuti va kolela okuti ove wa numa. Eci a popia ndoco, wa vilikiya londaka yalua hati, A Lasaru, tundamo! He came out. U wa file wa tundamo. Wa iñiwa onjambo kovoko lokolomãi, kuenje ocipala caye ca futisua lelesu. Yesu wa popia lavo hati, U kutululi oco a inde. Oco valua pokati ka va Yudea vana veya ku Maria, haivo va mola eci Yesu a linga, vo kolela. Puãi vamue pokati kavo va tunda, va enda ku va Fariseo, kuenje va va sapuila ovina Yesu a linga. Oco ovitunda vinene la va Fariseo vongolola onjango yavo, yu va linga vati, Tu linga nye? Momo omunu u o linga ovilimbu vialua. Nda tu tava okuti o linganga ño ndeci omanu vosi va tava kokuaye, noke va Roma veya, va nyõla ocitungilo cetu ci kola, kuenda ofeka yetu. Puãi umue pokati kavo, okuti Kayafa, eye ocitunda cinene cunyamo waco, wa popia lavo hati, Ene ka wa kũlĩhĩli cimue. Ka co lombolokeli okuti kokuene hĩse nda omunu umosi o fila omanu, ofeka yosi oku nyõleha hacoko. Eci ka ci popele eye muẽle, puãi omo eye ocitunda cinene cunyamo waco, oco wa popia ocitumasuku cokuti Yesu o fila ofeka, kuenje hafekako lika, puãi o fila okuti o kongela pamuamue omãla va Suku va sandoka. Oco tunde keteke liaco vo tumbika ongombo yoku wipa. Oco Yesu ka ñualãile ñualãile vali oku limolẽhisa pokati ka va Yudea, puãi wa tundako wa enda kofeka yi lisungue lekalasoko, vimbo lia tukuiwa Efarimi, omo a tumãla kumue lolondonge viaye. Ofesta yo Pascoa ya va Yudea ya kala ocipepi. Valua va tunda kovaimbo avo oku lamanela ko Yerusalãi. oku liyelisa osimbu ofesta yo Pascoa ka ya fetikile handi. Oco va kala loku sanda Yesu, kuenje eci va kala vonembele va lipulapula pokati vati: Wa sokiyi nye keya kofesta? Ca kala okuti ovitunda vinene kuenda va Fariseo va handeleka ale vati, nda umue wa kũlĩha oku a kasi, a ci sapule oco tu kuate. Yoano okapitulu 12. Eci pa kamba oloneke epandu o Pascoa oku fetika, oco Yesu weya ko Betania kuna kua tunga Lasaru, una Yesu a pindula ku vakuavilangu. Kuenje vo laleka kokulia. Marta wa vumba omesa, Lasaru puãi wa kala lava va tumala komesa kumue laye. Maria wa nyañula omeyu yokilu yonguendu ya tĩla, kuenje wa waveka olomãi via Yesu. Poured it on Jesus' feet. Yu wa vi puenya lesinga liaye. Onjo yeyuka elemba lionguendu. Puãi Yuda Isikariote, umue polondonge viaye, haye o laika oku pakula, wa pula hati: Onguendu eyi nye ka ya landisiwilue ovita vitatu violosingu hã vi eciwa kolosuke? Eci ka ci popelele omo a kuetele olosuke ohenda, puãi omo ocimunu, lomo a kuete ombango kuenje u popa evi via imbiwamo. Yesu wa popia hati: Maria a kale, wa ci lingila ndo keteke lioku kendiwa kuange. Momo olosuke vu kasi ño hu lavio, ame puãi ko kasi ño hu lame. Eci owiñi walua wa va Yudea va yeva okuti Yesu oko a kasi, oco veya. Ka veyilile lika Yesu, puãi veyililavo oku tala Lasaru una a pindula ku vakuavilangu. Oco ovitunda vinene via tumbika ongombo yoku ipavo Lasaru, momo mekonda liaye va Yudea valua va enda loku tava ku Yesu. Hẽla yaco, owiñi walua womanu weya kofesta, wa yeva okuti Yesu iya ko Yerusalãi. Oco va nyañula amẽla eva, kuenje va tunda oku ka ñualehẽla laye. Yu va vilikiya vati: Hosana! Wiyilila onduko ya Ñala a sivayiwe, haeye Soma ya Isareli. Yesu wa sanga omõla ocimbulu, kuenje wa endelako ndeci ca sonehiwa citi: Ofeka amõla Siono, ku ka yokoke, tala Soma yove o kasi loku iya, endela komõla ocimbulu. Tete olondonge viaye ka via limbukile ovina viaco. Puãi, eci Yesu a iñila vulamba waye, oco va ivaluka okuti ovina viaco vio sonehelua, kuenda okuti ovina viaco vio lingiwa. Omanu va kaile laye eci a kovonga Lasaru veyambo loku pindula ku vakuavilangu, ovo vo wimbila uvangi. Omo omanu va yeva okuti eye wa linga ocilimbu caco, oco va tundila oku ñualehẽla laye. Oco va Fariseo va livangula pokati vati: Tali okuti ko tẽla cimue, oluali luosi lu kuãi. Pokati kava va lamana oku fendela kofesta pa kala va Helasi vamue. Oco ovo veya ku Filipu, u Betesaita ko Galileya, yu va popia laye vati: A Ñala, tu yongola oku mola Yesu. Filipu wanda, wa ka ci sapuila Andereu. Andereu la Filipu vanda, va ka ci sapuila Yesu. Kuenje Yesu wa va kumbulula hati: Ekumbi lieya okuti Mõlomanu o muisua ulamba. Mopia lene siti, ocili, ocili, olumema luotiliku nda ka lu lokila posi ha lu fi, lu kala lika lialuo. Puãi nda lu fa, oco luima olomema vialua. U o sole omuenyo waye u pesela, kuenje u o suvuka omuenyo waye voluali lulo u solekela komuenyo ko pui. Nda umue o mbumba, a ñuame, kuenje oko ñasi haiko u o mbumba a kala. Nda umue o mbumba, Isia u sumbila. Cilo utima wange wa tokotelua. Oco mopia nye? Mopia hẽ siti, A Tate, mopele kekumbi lilo? Oco hacoko, momo ekumbi lilo olio ndeyilila. A Tate, muisa onduko yove ulamba. Oco kilu kua tunda ondaka yiti: Nda yi muisa ale ulamba, kuenje ndi yi muisa vali ulamba. Omanu va kalako oku ci yeva va popia vati: Ca lemĩla. Vakuavo vati: Ungelo wa popia laye. Yesu wa kumbulula hati: Ondaka eyi hameko ya mopiwila, puãi ene yo popiwili. Cilo ekanga lioluali lulo li kasi ale. Cilo ombiali yoluali lulo yi tundisua, kuenda ame, eci nulikua kilu lieve, ñokela omanu vosi kokuange. Eci wa ci popela oku lekisa okufa laika okufa lakuo, omanu vo kumbulula vati: Tua yeva kovihandeleko okuti Kristu o tumala ño hu. Ove o popia ndati huti, Ca sesamẽla Mõlomanu oku tulikiwa? Mõlomanu waco helie? Yesu wa va kumbulula hati: Okasimbu kaño ocinyi ci kasi pokati kene. Endi osimbu vu kasi locinyi, sanga owelema u vu sanga. U endela vowelema ka kũlĩhĩle oku a enda. Osimbu vu kasi locinyi, koleli ocinyi, okuti vu linga omãla vocinyi. Eci Yesu a popia olondaka evi, wa tundako, wa va yomboloka. Ndaño wa lingila ovilimbu vialua kovaso avo, haimo ka vo kolelele. Ca pita ndoco okuti, ondaka yuprofeto Isaya yi lingiwa, ina ya popia yiti: A Ñala, elie wa kolela eci tua sapula? Okuokuo kua Ñala kua lekisua kulie? Oco, ka va tẽlele oku kolela, momo Isaya wa popia vali hati: Wa patisa ovaso avo, kuenda wa tĩlisa ovitima viavo, sanga va leta lovaso avo, kuenda va limbuka lovitima viavo, sanga va pongoloka si va sakula. Isaya wa ci popela omo a mola ulamba waye, yu wo ci popela. Haimo lumue, valua ndaño pokati kakulu vo kolela, puãi mekonda lia va Fariseo ka va ci lekisile sanga va tundisua vosunangonga, momo va sola calua oku sivayiwa lomanu, oku sivayiwa la Suku ci sule. Yesu wa vilikiya hati: U o ñolela hameko a ñolela, o kolela puãi u wa numa. Lu o ndete o lete u wa numa. Ndeya voluali ndocinyi, okuti wosi o ñolela ka kala vali vowelema. Nda umue o yeva olondaka viange, kuenje ka vi lingi, ame siu tetuluila, momo sieyilile oku tetuluila oluali, ndeya oku popela oluali. U o liñala, kuenje ka tava kolondaka viange, o kuete onganji. Ondaka nda popia oyo yu tetuluila keteke lia sulako. Momo sia popele ño ocipango cange. Isia wa numa eye wa ñundika eci mopia leci mbangula. Kuenje ndi ci okuti ocikundi caye oco omuenyo ko pui. Oco ovina ndi vangula, ndi vi vangula ndeci Isia a popia lame. Yoano o capítulo 13. Oco, osimbu ofesta yo Pascoa ka ya fetikile, Yesu wa kũlĩha ale okuti ekumbi liaye lioku tunda voluali lulo haendi ku Isia lieya. Ava va kala vaye muẽle voluali lulo wa va sola, kuenje wa va sola muẽle toke kefulilo. Eliapu lia ci kapa ale vutima wa Yuda Isikariote, omõla Simono, oku u pakula. Simon Iscariot, the thought of betraying Jesus. Kuenje Yesu wa kũlĩha okuti Isia wa kundika ovina viosi povaka aye, kuenda okuti ndeci a tunda ku Suku, haico a enda ku Suku. Oco, osimbu va kala loku lia, Yesu wa votoka komesa, wa lula ocikutu caye, kuenje oku nyañula etuaya, wa li itika pimo. Oco, oku itila ovava pombasiya, wa fetika oku sukula olomãi violondonge kuenda oku vi puenya letuaya a litika lalio. Oco weya ku Simono Petulu. Petulu wa popia laye hati, A Ñala, ove nga o sulako olomãi viange? Eci ñasi loku linga cilo ka ca ku lombolokele, puãi cu ku lomboloka noke. Lalimue eteke o sukula olomãi viange. Nda si ku sukula, ku likuatela cimue lame. Simono Petulu wa popia laye hati, A Ñala, nda oco, ku ka sukule lika olomãi viange, puãi sukulavo ovaka ange lutue. Yesu wa popia laye hati, U wa yua ka sukila vali oku lisukula, te oku sukula lika olomãi viaye. Momo o yela ale olumue. Ene wa yeli, puãi havosiko. Momo wa kũlĩha u u pakula, oco a lingila hati, Ka wa yeleli vosi. Eci a sukula olomãi viavo, kuenje wa wala vali ocikutu caye, loku tumãla vali, oco wa popia lavo hati, Eci ndo lingili hẽ, co lomboloki? Wu nukola hoti, Ulongisi, kuenda Ñala, kuenje wu popia ciwa, momo ame. Oco nda ame ndi Ñala, haime ndulongisi, nda nda sukula olomãi viene, nda co sesamẽli oku lisukuilavo olomãi viene pokati. Momo ndo wĩhi ongangu okuti wu lingavo ndeci ndo lingi. Oco mopia lene siti, ocili, ocili, ukuenje ka velipo okuti Ñala yaye o sule, haico ka tumua ka velipo okuti u o tuma o sule. Nda wa kũlĩhi ovina evi, vu sumũlũha nda vu vi linga. Si kasi loku vu vanguila vosi. Ava nda nola ndi vai. Puãi ocisonehua ci lingiwe, cina ca linga citi, U wa lialia ombolo yange eye wa njeluila ocisendemai. Tunde opo, ndu sapuili eci ci lingiwa, osimbu ka ca lingiwile, okuti eci ci lingiwa vu kolela okuti ame, ame muẽle. Mopia lene siti, ocili, ocili, u o hindikisa umue nda tuma, ame a hindikisa, kuenje wo hindikisa ame, o hindikisa u wa numa. Eci Yesu a popia ndoco, oco wa tokotelua vutima, kuenje wa imba uvangi hati, Mopia lene siti, ocili, ocili, umue pokati kene o makula. Olondonge via livanja omunu omunu, va tatãla nda helie nda helie a tukula. Umue polondonge viaye, haeye Yesu a sole, wa kunamẽla ponete ya Yesu. Oco Simono Petulu wo payula, kuenje wa popia laye hati, Tu sapuileko, o kasi loku tukula elie? Ondonge ya kunamẽla ku Yesu yo pongolokela kuenje yo pula yiti, A Ñala, helie? Yesu wo kumbulula hati, U nyiha okambuaka eci ndi ka miña pelonga, eye. Oco eci a miña okambu pelonga, wa ka eca ku Yuda, omõla Simono Isikariote. Eci a tambula okambu, Satana wo wila. Oco Yesu wa popia laye hati, Eci o linga, ci linga lombili. Lomue komesa wa kũlĩha eci a popela laye ndomo. Omo Yuda eye o kasi lombango, oco vamue va sima okuti Yesu wo sapuila hati, Kuende, ka lande ovina tu sukila kofesta, pamue hati, Avela cimue kolosuke. Eye eci a tambula okambu, haico a tunda. Ca kala uteke. Eci a tunda Yesu wa linga hati, Cilo Mõlomanu o muisua ulamba, kuenje Suku o muisuavo laye ulamba. Nda Suku o muisua ulamba la Mõlomanu, Suku o muisa Mõlomanu ulamba vokuaye muẽle, kuenje ulamba waco u muisa ndopo. Amãla vange, cilo otuneke ñala vali lene tuñamiñami, noke vu sanda. Kuenje ndeci nda popia la va Yudea, haico mopia lene siti, oko ngenda ka vu tẽla oku pitĩlako. Ndu wĩhi ocihandeleko cokaliye cokuti, lisoli pokati, ndeci ame ndo soli, haico ene lisolivo pokati. Koku lisola kuene pokati, oko omanu vosi va limbukila okuti vulondonge viange. Simono Petulu wo pula hati, A Ñala, wenda pi? Oko ngenda ku tẽla oku ñuama ndopo, puãi o ñuama noke. A Ñala, nye si tẽlela oku kuama cilo? Hu pesila omuenyo wange. O mesila omuenyo wove? Mopia love siti, ocili, ocili, ekondombolo ka li lili, te wa liñala lutatu. Yoano okapitulu 14. Ovitima viene ka vi ka tokotelue. Koleli Suku, ñolelivo ame. Vimbo lia Tate muli olonjo vialua. Nda hacoko, nda ndo ci sapuilili, momo ngenda oku wangiliyila ocitumãlo. Kuenje eci ngenda oku wangiliyila ocitumãlo, njiya vali, ndu wupilili, okuti oku ñasi haiko vu kalavo. Oku ngenda wiko, lonjila yaco wuyi. Tomasi wo pula hati: A Ñala, oku wenda ka tuiko, oco onjila yaco tu yi kũlĩha ndati? Yesu wa popia laye hati: Ame ndinjila, haime ndicili, haime ndimuenyo. Lomue iya ku Isia te lame. Ame nda wa ñulĩhĩli, nda wa kũlĩhĩvo Tate. Tunde opo wo kũlĩhi kuenda wo mõli. Filipu wa popia laye hati: A Ñala, tu lekise Isia, kuenje ci tu tẽla. Yesu wo pula hati: A Filipu, osimbu yosi eyi nda kala lene, haimo kunji? U wa mõla ame haeye wa mõla Isia. Oco o popia ndati huti, tu lekise Isia? Kua kolelele hẽ okuti ame ñasi mu Isia, kuenje Isia o kasi vokuange? Olondaka evi mopia lene si vi popi locipango cange, puãi Isia o kasi vokuange, eye o lingainga upange waye. Ñoleli okuti ñasi mu Isia, kuenje Isia o kasi vokuange. Nda hacoko, ñoleleli ovilinga ndingainga. Mopia lene siti, ocili, ocili, u o ñolela, ovilinga ndingainga o vi lingavo, kuenda o linga ovilinga via velapo vali okuti evi vi sule. Momo ame ngenda ku Isia, kuenje cosi vu pingila vonduko yange ndi ci linga, okuti Isia o muisua ulamba ku Mõla. Nda vu pingila cimue vonduko yange ndi ci linga. Nda vu sole ame, pokoli kovihandeleko viange. Kuenje ndi pinga ku Isia okuti o wĩhi oñuatisi yikuavo yi kala ño hu lene. Eye Espiritu liocili, oluali ka lu tẽla oku u tambula, momo ka lu lete, ka lu wi. Ene puãi vu wi, momo wa tunga lene, kuenda o kala vokati kene. Siu si olosiwe, njiya vali kokuene. Handi okasimbu kaño oluali ka lu mõli vali, ene puãi vu mõla. Omo ame ñasi lomuenyo, oco ene vu kalavo lomuenyo. Keteke liaco vu kũlĩha okuti ñasi mu Tate, lene vu kasi vokuange, kuenje ame ñasi vokuene. U o kuete ovihandeleko viange kuenje o vi lava, eye o sole. Lu o sole ame, eye o soliwe la Tate, kuenje ndu solavo loku limolẽhisa kokuaye. Yuda, puãi ha Yuda Isikarioteko, wo pula hati: A Ñala, ci kasi ndati okuti o limolẽhisa kokuetu, puãi koluali hakoko? Yesu wo kumbulula hati: Umue nda o sole ame, o pokola kondaka yange. Tate u solavo, oco etu tuiya kokuaye kuenje tu tunga laye. U ka sole ame ka pokola kondaka yange. Ondaka u yevite hayangeko, puãi ya Isia wa numa. Ovina evi nda vi vanguila lene osimbu handi ñasi lene. Puãi ñuatisi, haeye Espiritu Sandu, una Isia a tumila vonduko yange, eye u longisa ovina viosi, kuenda o wivaluisi ovina viosi nda popia lene. Ndu sili ombembua, ndu wĩhi ombembua yange. Ndeci cĩhãiha oluali, hacoko ndu wĩhi. Ovitima viene ka vi ka tokotelue, ka vi ka kale lusumba. Wa yevi eci nda popia lene siti, ngenda kuenje njiya vali kokuene. Nda wa soleli, nda wa sanjukili omo ngenda ku Isia, momo Isia wa mbelapo, ame ndi sule. Cilo ndo ci sapuili osimbu ka ca lingiwile, okuti eci ci lingiwa u kolela. Si popi vali lene calua, momo ombiali yoluali lulo yi kasi loku iya. Eye ka kuete omoko lame, puãi ame ndinga ndeci Isia a ñundika, oco oluali lu limbuke okuti ame sole Isia. Votoki, tu tundi mulo. Yoano okapitulu 15. Ame nduyuva wocili, Tate eye ongunja yaco. Ocanja cosi cange ka cimi epako, o ci sonjako, kuenje cosi cima epako, o ci sonjela oco cime epako lialua. Puãi ene wa sonjelui ale londaka nda popia lene. Kali vokuange, kuenje ame ñalavo vokuene. Ndeci ocanja ka ci tẽla oku ima lika liaco, te ci tokeka kuyuva, haico ene nda ko kala vokuange. Ame nduyuva, ene vuvianja viaco. U o kala vokuange kuenje ame ñala vokuaye, eye ima epako lialua. Puãi nda wa tundi vokuange, ka vu tẽla oku linga cimue. Umue nda ka kala vokuange, inasiwa ndolumbange, kuenje o kukuta. Ovianja viaco va vi ongolola, va vimba vondalu, kuenje vi pia. Nda vu kala vokuange, kuenje olondaka viange vi kala vokuene, pingi cosi vu yongola, kuenje cu lingilua. Kokuima kuene epako lialua, oko Tate a muisilua ulamba, kuenje vu lekisa okuti vulondonge viange. Ndeci Isia a sole ame, haico ame ndo soli ene. Kali vocisola cange. Nda vu pokola kovihandeleko viange, vu kala vocisola cange, ndeci ame nda pokola kovihandeleko via Tate, kuenje ñasi vocisola caye. Ovina evi ndo vi popeli okuti esanju liange li kala vokuene, kuenje esanju liene li suapo. Ocihandeleko cange ceci, siti, Lisoli pokati ndeci ndo soli. Ocisola ca velapo eci ka kuli cokuti omunu o pesila akamba vaye omuenyo waye. Ene wakamba vange, nda vu linga ovina ndu handeleki. Siu tukuli vali akuenje, momo ukuenje ka kũlĩhĩle eci ñala yaye a lingainga. Puãi ndo tukuli akamba, momo ndo sapuili ovina viosi nda yeva ku Tate. Heneko wambali, ame muẽle ndo vali, kuenje ndo tukuili okuti vu endi ha wimi epako, lepako liaco li kala. Oco cosi u pinga ku Isia vonduko yange, u cĩha. Ndu handeleki siti, Lisoli pokati. Nda oluali lu suvuki, ivaluki okuti ame lua lianga oku suvuka. Nda wa kaili voluali, nda oluali lua sola valuo. Puãi, omo ka vu vakualualiko, omo ame ndo nõli voluali, oco oluali lu suvukili. Ivaluki ondaka nda popia lene siti, Ukuenje ka velipo okuti ñala yaye o sule. Nda va fukĩlisa ame, ene vo fukĩlisivo. Nda va pokola kondaka yange, va pokolavo kondaka yene. Puãi onduko yange oyo vo lingili ovina evi viosi, momo ka va kũlĩhĩle u wa numa. Nda sieyile kuenda nda sia popele lavo, nda ka va kaile lekandu, puãi cilo ka va kuete etatẽlẽlo liekandu liavo. U o suvuka ame, o suvukavo Tate. Nda sia lingilile pokati kavo ovina okuti lomue ukuavo wa la vi linga, nda ka va kaile lekandu. Puãi cilo, kavali ketu lame la Tate va tu mõla kuenje va tu suvuka. Puãi ca lingilua ondaka yocihandeleko cavo citi, Va suvuka ño olivova. Puãi eci ñuatisi eya u o tunda ku Isia, kuenje ndu tuma kokuene, haiye Espiritu liocili o tunda ku Isia, eye o njimbila uvangi. Ene vu njimbilavo uvangi, momo wa kaili lame tunde kefetikilo. Yoano okapitulu 16. Nda popia lene ovina evi okuti ka vu konyuisua. Vo tundisi volosunangonga, kuenje kuiya eteke okuti u o wipayi o soka hati nda vumba Suku. Kuenje ovina evi va vi lingila omo ka va kũlĩhĩle Isia ndaño ame. Puãi nda popia lene ovina evi, okuti eci ola yavo yiya, wivaluki okuti nda vi popele ale lene. Ovina evi sia vi vangowaile lene tunde kefetikilo, omo nda kala lene. Cilo puãi ngenda ku wa numa, haimo lumue pokati kene lomue o mula hati wenda pi? Puãi, omo nda popia lene ovina evi, oco ovitima viene via nyumãla. Haimo lumue ndu sapuili eci cocili cokuti nda ngenda nda hĩse lene. Momo nda siendi ñuatisi keya kokuene, puãi nda ngenda ndu tumisa kokuene. Kuenje eye, eci eya o pisila oluali ekandu, Kuenda o lu limbukisa esunga lekanga. And about what is right, and about God's judgment. O pisila oluali ekandu, momo ka va ñolelele. O lu limbukisa esunga, momo ngenda ku Isia, kuenje ka vu mõli vali. O lu limbukisa ekanga, momo ombiali yoluali lulo ya pisiwa. Has already been judged. Lopo ñasi lovina vialua vioku popia lene, puãi ku vu tẽla handi oku vi yeva. Eci Espiritu liocili eya, eye u songuili kocili cosi, momo ka popi lomoko yaye, puãi cosi a yeva oco a popia, kuenje u sapuili ovina vi lingiwa noke. Eye o muisa ulamba, momo upa kuevi viange, kuenje o vi sapula kokuene. Cosi Isia a kuete cange, oco nda lingila siti, upa kuevi viange, kuenje o vi sapula kokuene. Okasimbu kaño, kuenje ka vu mõli, noke okasimbu kaño vali, kuenje u mõla. Olondonge vimue viaye via livangula viti, Via lomboloka ndati ovina o popia ndeti letu, hati, okasimbu kaño kuenje ka u mõli, noke okasimbu kaño vali kuenje u mõla, kuenda vali hati, omo ngenda ku Isia? Oco va lipula vali vati, Eci a popia hati, okasimbu, ca lomboloka ndati? Eci a ci popela ka tu ci. Yesu wa limbuka okuti va yongola oku pula, oco wa popia lavo hati, Ondaka yange eyi nda linga siti, okasimbu kaño kuenje ka vu mõli, noke okasimbu kaño vali kuenje vu mõla, oyo vu kasi loku lipulapula elombolilo liayo ale? Mopia lene siti, ocili, ocili, ene vu lila loku litetẽla, oluali puãi lu yolela, vu sumua, puãi esumuo liene li pongoloka onjolela. Ukãi osimbu a kasi loku cita, o sumuila olungembia, momo ekumbi liaye lieya. Puãi eci a cita omõla, ka ivaluka vali olungembia luaco, omo o yolela okuti omunu wa citiwa voluali. Oco cilo ene wa sumui, puãi ndu mõli vali lovitima viene vi yolela, kuenje lomue u nyehi onjolela yene. Kuenje keteke liaco ko mõla vali cimue. Mopia lene siti, ocili, ocili, nda vu pinga cimue ku Isia, u cĩhĩli onduko yange. Toke cilo ka wa pingilili cimue vonduko yange. Pingi, kuenje u ci tambula, oco onjolela yene yi suepo. Ovina evi nda vi popia lene lolosapo. Kuiya puãi ekumbi eci si popi vali lene lolosapo, puãi ndu lomboluili ovina via Isia lolondaka vi yevala. Keteke liaco wu pingila vonduko yange, kuenje si popi lene siti, Ndu lombeliko ku Isia, momo Isia eye muẽle u sole omo ene wa soli ame, kuenje wa koleli okuti nda tunda ku Isia. Nda tunda ku Isia kuenje ndeya voluali, cilo nunda voluali kuenje ngenda ku Isia. Olondonge viaye via linga viti, Ewa, cilo o kasi loku popia eci ci yevala, halolusapoko. Cilo tu cĩ okuti wa kũlĩha ovina viosi, kuenje ka vi sukila vali oku ku pula pula. Oco ca tu ĩha ekolelo okuti wa tunda ku Suku. Yesu wa va kumbulula hati, Cilo siti wa ci koleli? Kuiya ekumbi. Ocili lieya ale okuti vu sanduilua omunu koliaye omunu koliaye, kuenje vu sia lika liange. Haimo lumue si kasi lika liange, momo Isia o kasi kumue lame. Nda vangula lene ovina evi oco vokuange vu kale lombembua. Voluali vu sakalaisua, puãi kolisiko, ame nda yula oluali. Yoano okapitulu 12. Eci Yesu a popia ovina evi, wa petuila ovaso aye vilu, yu wa linga hati, A Tate, ekumbi lieya. Muisa omõlove ulamba. Oco omõla a ku muisevo ulamba. Momo wo wĩha omoko yokomanu vosi, haiyo yoku eca omuenyo ko pui ku vosi wo wĩha. Omuenyo ko pui wowu, oku ku kũlĩha ove lika wu Suku yocili, loku kũlĩhavo Yesu Kristu u wa tuma. Nda ku muisĩla ulamba kilu lieve, momo nda malusũla upange wa nyihĩle oku u linga. Kaliye, a Tate, muisa ulamba kovaso ove. Muise ulamba una nda kaile lawo kumue love osimbu oluali ka lua lulikiwile. Nda situlula onduko yove komanu vana wopa voluali, yu wa va nyiha. Va kaile vove, kuenje wa va nyiha, yu va pokola kondaka yove. Cilo va kũlĩha okuti ovina viosi wa nyiha via tunda kokuove. Momo olondaka wa nyiha nda vi va kuenje va vi tava. Yu va kũlĩha okuti ocili nda tunda kokuove, kuenje va kolela okuti ove wa numa. Ñasi loku va likutilila, si kasi loku likutililila oluali, te ava wa nyiha, momo vove, kuenje nda muisua lavo ulamba. Cosi cange cove, kuenje cosi cove cange. Ame si kasi vali voluali, ovo puãi va kasi voluali, kuenje ame njiya kokuove. A Tate o kola, va lavela vonduko yove eyi wa nyiha, oco va kale vamuamue ndetu muẽle. Osimbu ame nda kala lavo, nda va lavela vonduko yove eyi wa nyiha. Nda va vetatela, kuenje pokati kavo lomue wa nyõlehapo, te omõla enyõleho, oco ocisonehua ci lingiwe. Puãi cilo njiya kokuove, kuenje ovina evi ndi vi popela voluali, okuti onjolela yange yi tẽlisiwila vokuavo. Nda va ĩha ondaka yove, kuenje oluali lua va suvuka, momo havakualualiko ndeci ame siukualualiko. Si pingi okuti ovopa oluali, te okuti o va teyuila kevĩho. Ovo havakualualiko ndeci ame siukualualiko. Va kolisila vocili cove, ondaka yove oyo ocili. Ndeci ove wa numa ame voluali, haico ovo nda va tuma voluali. Ndi va litumbikila, oco ovo va kolisilue vocili. Si va likutilila ovo lika, puãi ndi likutililavo ava va laika oku ñolelela ondaka yavo, okuti vosi va kala vamuamue, ndeci ove a Tate o kasi vokuange, lame ñasi vokuove, okuti lavovo va kala vokuetu, oco oluali lu tave okuti ove wa numa. Ulamba wa nyiha ndo va ĩha, oco va kale vamuamue ndeci etu, okuti ame vokuavo, love vokuange, oco vosi va linge olumue vamuamue, oco oluali lu limbuke okuti ove wa numa, kuenje o va sole ndeci o sole ame. A Tate, njongola okuti ava wa nyiha, lavovo va kala oko ñasi, ha va mõli ulamba wange wa nyiha locisola cove osimbu oluali ka lua sevetiwile. A Tate okuesunga, oluali ka lua ku kũlĩhĩle, ame puãi nda ku kũlĩha, kuenje ava va kũlĩha okuti ove wa numa. Nda va lomboluila onduko yove, kuenje lopo ndi va yi lomboluila, okuti ocisola wa sola laco ame, oco ci kale volonulo viavo, kuenje ame ñala volonulo viavo. Yoano okapitulu 17. Eci Yesu wa popia olondaka evi, wa tunda lolondonge viaye, wa enda kesinya liondamba Kedrone, oko kua kala ocumbo. Omo va iñila, eye lolondonge viaye. Puãi Yunda, u wo pakula, layevo wa kũlĩhako, momo Yesu wa endandako olonjanja vialua lolondonge viaye. Oco Yuda, eci a kopile ocisoko casualali kuenda akuenje vamue vovitunda vinene kuenda va va Fariseo, oco wa endako lolondiyelo lovimihi lovimãleho. Oco Yesu, omo a kũlĩha cosi cu lingiwa, wa tunda, yu wa va pula hati, Vu sanda elie? Yesu Nasara. Yuda u wo pakula, haipo a kala kumue lavo. Yesu wa va sapuila hati, Ame. Eci Yesu wa popia lavo hati, Ame, oco va enda ocinyimaime. Kuenje va kupukila posi. Oco wa va pula vali hati, O sanda elie? Yu va linga vati, Yesu Nasara. Yesu wa kumbulula hati, Ndo sapuili ale siti, Ame. Oco nda ame vu sanda. Alume ava va inde. Eci wa ci popela oku tẽlisa ondaka yina a popia hati, Pokati kava wa nyiha sia nyelisilepo umue. Oco Simono Petulu, omo a kuete osipata, wa yi pola, kuenje wa veta ukuenje wocitunda cinene, yu wo sonja etũi liaye liokondio. Onduko yukuenje Maliko. Oco Yesu wa popia la Petulu hati, Someha osipata yove vocilalo. Okopo Tate a nyiha hẽ si yi nyui? Oco ocisoko casualali la kesongo liaco kuenda akuenje va va Yudea va kuata Yesu kuenje vo kuta. Vo tuala tete ku Anasi, momo eye ndatembo ya Kayafa, u wa kala ocitunda cinene kunyamo waco. Kayafa eye una wa lungula va Yudea hati, Hĩse nda omunu umuamue o fila omanu vosi. Simono Petulu wa kuama Yesu, haco ondonge yikuavo. Kuenje omo ondonge yaco yikuavo ya kũlĩhĩwa locitunda cinene, oco ya iñila vocitali cocitunda cinene kumue la Yesu. Petulu puãi wa siala puvelo posamua. Oco ondonge yikuavo ya kũlĩhĩwa locitunda cinene ya tunda, kuenje ya popia lufeko ukuovelo, yu ya iñisa Petulu. Oco ufeko ukuovelo wa pula Petulu hati, Ove hẽ siti lovevo vundonge yomunu o? Eye wa kumbulula hati, Lakamue. Akuenje lolondavululi va siakãla ondalu, momo ku talala, kuenje va talama ocipepi loku yota. Petulu layevo wa kala kumue lavo oku yota. Oco ocitunda cinene ca pula Yesu olondonge viaye kuenda oku longa kuaye. Yesu wo kumbulula hati, Oku vangula, nda vangula loluali lolondaka vi yevala. Oku longisa, nda longasala volosunangonga kuenda vonembele, omu va Yudea vosi vongolokaela. Uyombeki sia popele cimue. Nye o cimulila? Ovina nda popia vi pula ava va vi yeva. Ovo va kũlĩha evi nda popia. Eci a popia ndoco, ondavululi yimue ya kalako oku patũla Yesu ocikusi, wo pula hati, O kumbulula ndoco ocitunda cinene? Yesu wo kumbulula hati, Nda nda popia cĩvi, cimbila uvangi. Nda nda popia ciwa, wa mbetela nye? Oco Anasi wo tuma lovikolo ku Kayafa ocitunda cinene. Simono Petulu wa talama loku yotako. Oco va popia laye vati, Ove hẽ siti lovevo vundonge yaye? Eye wa likala hati, Hameko. But Peter denied it. Umue ukuenje wocitunda cinene, haye ngandi ulume una Petulu a sonja etũi, wo pula hati, Sia ku muĩlile kumue laye vocumbo? Petulu wa likala vali kuenje haico ekondombolo lia lila. And at once a rooster crowed. Oco vopa Yesu ku Kayafa kuenje vo tuala vombonge. Ca kala ociteketeke. Ovo muẽle ka va iñilile vombonge, sanga va vĩhĩsua okuti ka ci tava oku lia o Pascoa. Oco Pilato wa tundila kokuavo posamua, yu wa pula hati, Omunu wo pindikili nye? Vo kumbulula vati, Omunu nda ka kaile ondingaĩvi, nda ka tuo pakuile kokuove. Oco Pilato wa popia lavo hati, Kuendi laye ene muẽle, ko tetuluili ndovihandeleko viene. Va Yudea va popia laye vati, Etu ka tu tẽla oku ipa omunu. Eci ca popiwila oku tẽlisa ondaka Yesu a popele, oku lekisa okufa a laika oku fa lakuo. Oco Pilato wa iñila vali vombonge, yu wa pañinya Yesu. Kuenje wo pula hati, Ove hẽ ove vusoma ya va Yudea ale? Eci ove muẽle wa ci popia ale, ele vamue vaiñi va ci popia love okuti ame ndisoma? Ame nga ndu Yudea? Vakuẽle va Yudea kuenda ovitunda vinene ovo va ku makuila. Wa linga nye? Yesu wa kumbulula hati, Usoma wange hawoluali luloko. Usoma wange nda wa kaile woluali lulo, akuenje vange nda va yaka okuti si pakuiwa ku va Yudea. Usoma wange puãi hawokilu lieveko. Oco ca lomboloka okuti vusoma muẽle, siti? Yesu wa kumbulula hati, Ndeci wa popia, ndisoma. Eci oco nda citiwila, haico ndeyilila voluali, okuti njimbila ocili uvangi. Vosi vakuacili va yeva ondaka yange. Ocili oco nye? Eci a popia ondaka eyi, wa tundila vali ku va Yudea, yu wa va sapuila hati, Sio sangeleleko. Puãi ene vu kuete ocituwa cokuti kotembo yo Pascoa ndu kutuluili omandekua yimue. Oco hẽ vu yongola okuti ndu kutuluili Soma ya va Yudea? Oco va vilikiya vali vati, Omunu heyeko, te Baraba. Baraba yaco ocingumba. Yoano okapitulu 10. Oco Pilato wa kuata Yesu yu wo tipuisa. Kuenje asualali vo patela ekolowa liolosongo, kuenje vo lifutisa kutue waye, yu vo walisa onanga yohusu. Veya kokuaye kuenje vo lama vati, Ahosi, a Soma ya va Yudea. Kuenje vo patũla ovikusi. Pilato wa tunda vali, yu wa popia lavo hati, Tali ndo vu neneli, oco vu limbuke okuti sio sangeleleko. Oco Yesu wa tunda, wa wala ekolowa liolosongo kuenda uwalo wohusu. Pilato wa popia lavo hati, Tali omunu. Eci ovitunda vinene kuenda akuenje vavo vo mola, va vilikiya vati, U valela kekulusu! U valela kekulusu! Pilato wa popia lavo hati, Kuendi laye ene muẽle, ko valeli kekulusu, momo ame sio sangeleleko. Va Yudea vo kumbulula vati, Tu kuete ovihandeleko kuenje ndeci ci popia ovihandeleko viaco, eye wa sesamẽla okufa, momo wa litukula Mõla Suku. Eci Pilato wa yeva ondaka eyi, wa kuata vali usumba. Wa iñila vali vombonge, yu wa pula Yesu hati, O tunda pi? Yesu puãi ko kumbuluile. Oco Pilato wa popia laye hati, Ku ñumbulula hẽ? Ku ci okuti ñasi lomoko yoku ku kutulula kuenda omoko yoku ku valela kekulusu? To have you crucified. Yesu wo kumbulula hati, Ove nda kua kuatele omoko lame, nda omoko yaco ka ya tundile kilu. Yu ya ku ĩhiwa. Oco u wa makula kokuove eye o kasi lekandu lia piãla. Tunde opo Pilatu wa seteka oku u kutulula, puãi va Yudea va vilikiya vati, Nda o kutulula omunu u, ku kamba lia Kaisareko. Wosi o litukula hati ndisoma, o linga ocisuanji ca Kaisare. Oco eci Pilato a yeva olondaka evi, wopa Yesu kuenje wo tundisila posamua. Noke Pilato wa tumala polusenje, apa a tumala pa tukuiwa kua yaliwa lovawe. Velimi lia Heveru pa tukuiwa Gambata. Eteke liaco eteke lieliangiliyo lio Pascoa. Lola yaco ya soka ndola yepandu. Yu wa popia la va Yudea hati, Soma yene yu. Oco va vilikiya vati, Aipawe, aipawe, u valela kekulusu. Pilato wa popia lavo hati, Anga mbalela soma yene kekulusu? Ovitunda vinene via kumbulula viti, Ka tu kuete soma yikuavo, te Kaisare. Oco wa weca kokuavo ha vo valela kekulusu. Oco va enda la Yesu. Eye wa tunda, wa ambata ekulusu eye muẽle. Wa enda lalio toke kokawulu ka tukuiwa Ekõlõkõlo, puãi velimi lia Heveru ka tukuiwa Gongota. Oko vo valela kekulusu, kuenje va valelavo vavali vakuavo kumue laye, u konele, u konele, Yesu pokati. Kuenje Pilatu wa kapa ocisonehua kekulusu. Ca sonehiwako ceci: Yesu u Nasara, Soma ya va Yudea. Oco va Yudea valua va tanga ocisonehua caco, momo apa Yesu a valeliwila kekulusu ocipepi limbo, kuenje ca sonehiwa velimi lia Heveru, leli lia Roma, leli lia Helasi. Oco ovitunda vinene via va Yudea via popia la Pilatu viti, Ku ka sonehe huti, Soma ya va Yudea, puãi soneha huti,. Omunu hati ame ndi soma ya va Yudeya. Pilatu wa kumbulula hati, Eci nda soneha nda soneha. Eci asualali va valela Yesu kekulusu, va kuata uwalo waye kuenje vo tepa lukuãla, esualali onepa, esualali onepa. Ocikutu caye ka ca kaile luyiko, puãi ca tutiwa ño cimuamue tunde kosingo. Oco va livangula pokati vati, Ka tu ka ci toli, puãi tu cimbili ocela, tu tale u o cupapo. Ca lingiwila oku tẽlisa ovisonehua vina via popia viti, Va lianjela uwalo wange, va imbila ocikutu cange ocela. Eci oco asualali va linga. Ocipepi lekulusu lia Yesu kua kala inaye kuenda manja a inaye okuti Maria ukãi wa Kelopa kuenda Maria u Magandala. Eci Yesu a mola inaye kuenda ondonge yina a sole va talama ocipepi, oco wa popia la inaye hati, Okãi, omõlove hayu. Noke wa popia londonge hati, Nyoho hayu. Tunde opo ondonge yaco ya kala laye vonjo yaye. Noke omo Yesu wa kũlĩha okuti kaliye cosi ca tẽlisiwa, oco wa linga hati, And in order to make the scripture come true, he said, Enyona limbala. Ca popiwila oku tẽlisa ovisonehua. Ocipepi kua kala ocikuata ceyuka indangele. Oco va yulisa onjavi lindangele kuenje va yi kapa kunga, yu vo vi tukika komẽla. Eci Yesu wa nyua indangele oco hati, Ca malĩwa. Noke wa petamisa utue kuenje wa tula omuenyo. Omo eteke liaco eteke lieliangiliyo lio Pascoa, lomo va Yudea ka va yonguile okuti ovivimbi vi kala kakulusu keteke liesambata, omo esambata liaco eteke linene, oco va Yudea va pinga ku Pilato okuti ovolu avo a teyiwe, kuenda okuti vopiwako. Oco asualali veya, va teya ovolu u watete la ukuavo wa valeliwa kekulusu kumue laye. Puãi eci veya ku Yesu kuenje va sanga okuti wa fa ale, oco ka va teyele vali ovolu aye. Puãi esualali limue lio toma pepati lunga. Spear into Jesus' side. Kuenje haco mua tunda osonde lovava. Poured out. U wa ci mola eye wa cimbila uvangi okuti lenevo vu kolela. Uvangi waco waye wocili. Eye muẽle wa kũlĩha okuti eci a kasi loku popia cocili. Ovina evi via lingiwila oku tẽlisa ocisonehua cina ca linga citi, Lalimue ekepa liaye li teyiwa. Kuenda vali oku tẽlisa ocisonehua cikuavo citi, Va vanza u va toma. Kovaso yovina evi Yosefe u Arimateya wa pinga ku Pilato oku upako ocivimbi caco, kuenje Pilato wa tava. Yosefe u oñame ya Yesu, puãi yu yombeki, omo wa kuatela va Yudea usumba. Oco weya, wopako ocivimbi caco. Nikodemo una weyile kokuaye tete kuteke, layevo weyavo locitenga ca mura lowula ca soka 50 kolokilu. Oco va yelula ocivimbi caco, kuenje va ciña olonanga viovalatanya lovihemba viaco, ndeci va Yudea va kenda kenda. Ocipepi loko a valeliwa kekulusu. kua kala ocumbo, kuenje vocumbo caco mua kala eleva liokaliye, omu ka mua la kapiwa handi ocivimbi. Kuenje omo eteke liaco eteke lieliangiliyo lio Pascoa ya va Yudea, lomo eleva liaco lia kala ocipepi, oco va kapamo ocivimbi caco. Yoano o 20. Keteke liatete kosimanu kociteketeke, okuti owelema haiko uli, Maria umangandala weya keleva, kuenje wa mola okuti ewe keleva liopiwa kuale. Oco wa lupuka, kuenje weya ku Simono Petulu kuenda kondonge yikuavo yina Yesu a sole, yu wa popia lavo hati: Ñala veleva va upamo, ka tuiko oko vokapa. Oco Petulu wa tunda kuenda ondonge yikuavo, yu va loña keyambo. Kavali kavo va lupukila kumuamue. Ondonge yikuavo puãi ya pitahãla Petulu, kuenje ya tetekela keleva. Oku petama ya lengelelamo, yu ya mola olonanga viovalatanya vi kasi posi, puãi ka ya iñililemo. Oco Simono Petulu wo kuama, weyavo kuenje eye wa iñila veleva, wa mola olonanga viovalatanya vi kasi posi, kuenda etuaya lia kaile kutue waye ka lia kaile lolonanga viovalatanya, puãi lia likaila lika lialio, lia iñiwa. Oco ondonge yikuavo yina ya tetekela keleva ya iñilavo, ya ci limuila oyo muẽle, kuenje ya kolela. Momo ocisonehua cina ca popia citi, o pinduka ku vakualufa, ka ca va lombolokele handi. Oco olondonge via tunda, via enda kolonjo viavo. Maria puãi wa kala ño peleva loku lila. Oco osimbu a lila, wa petama, wa lengelela veleva, yu wa mola ovangelo vavali va wala ci yela, kuenje va tumala umue kovitue, ukuavo kovolu, oko kua kaile ocivimbi caco. Vo pula vati: Okãi o lilila nye? Eye wa va kumbulula hati: Momo vopamo Ñala yange, kuenje oko vokapa siko. Eci a ci popia, oco wa ñualapo, kuenje wa mola Yesu wa talama, puãi ka kũlĩhĩle okuti eye Yesu. Yesu wa popia laye hati: Okãi, o lilila nye? O sanda elie? Maria wa soka hati ukuacumbo, oco wa popia laye hati: Akuku, nda wo tuala kumue, sapuile oko wo kapa, oco ndu wupeko. Yesu wa popia laye hati: A Maria. Maria wa ñualapo kuenje wa popia laye velimi lia Heveru hati: A Raboni. Ca lomboloka olongisi. Yesu wa popia laye hati: Ku ka ndambe, momo sia londele handi ku Tate. Puãi kuende ku vamanji, ka popie lavo huti, Ñala hati, ndonda ku Tate kuenda ku Isiene, ndonda ku Suku yange kuenda ku Suku yene. Maria umangandala wa ka sapuila olondonge hati: Nda mola Ñala, yu wa popia lame olondaka evi. Koñolosi yeteke liaco, halio eteke liatete kosimanu, osimbu apito a yikiwilua usumba wa va Yudea, oco Yesu weya vohondo omu olondonge via kala, wa talama pokati kavo, yu wa popia lavo hati: Ombembua yi kale lene. Eci a ci popia, wa va lekisa ovaka aye lepati liaye. Oco olondonge via yolela eci via mola Ñala. Yesu wa popia vali lavo hati: Ombembua yi kale lene. Ndeci Isia numa, haico ndu tumi. Eci a ci popia, wa va fuimila, yu wa popia lavo hati: Tambuli Espiritu Sandu. Nda ene weceli omunu akandu aye, a wecelua. Nda ene u likala oku wecela, ka wecelua. Tomasi, umue pekũi la vavali, haeye wa tukuiwa Njamba, ka kaile kumue lavo eci Yesu weya. Oco olondonge vikuavo vio sapuila viti, Ñala, tuo mola. Eye puãi wa popia lavo hati, Nda sia muile ovimbo violopeleko povaka aye, loku lamba omuine wange povimbo violopeleko viaco, loku kapa eka liange pepati liaye, si kolela. Eci pa pita oloneke ecelãla, olondonge viaye via kala vali vonjo, kuenje Tomasi wa kala kumue lavo. Apito a yikiwa, puãi Yesu weya, wa talama pokati kavo, kuenje wa popia hati, Ombembua yi kale lene. Oco wa popia la Tomasi hati, Kapa apa omuine wove, ndo tale ovaka ange. Olõla eka liove, li kapa pepati liange. Ku ka linge ndu ka kolelele, puãi kolela. Tomasi wo kumbulula hati, A Ñala yange, a Suku yange. Yesu wo pula hati, Wa tavela omo wa mola? Ava ka va muile puãi haimo va tava, ovo va sumũlũha. Yesu wa linga ovilimbu vialua vikuavo kovaso olondonge viaye, ovio ka via sonehiwile velivulu lilo. Puãi ovina evi via sonehiwila okuti vu kolela okuti Yesu eye Kristu haye Mõla Suku, kuenje omo wa koleli oco vu muila omuenyo ko pui vonduko yaye. Yoano okapitulu 21. Kovaso yovina evi Yesu wa limolẽhisa vali kolondonge viaye kokalunga ka Tiberia. Wa limolẽhisa ndomo: Simono Petulu la Tomasi wa tukuiwa Njamba, la Nataneli u Kana ko Galileya, lomãla va Sebedeo, kuenda olondonge viaye vikuavo vivali via kala pamosi. Simono Petulu wa popia lavo hati, Ngenda ha pipa. Va popia laye vati, Etu tuendavo love. Va tunda kuenje va wila vowato, uteke waco puãi ka va kuatele cimue. Eci kua ca, Yesu wa talama kongongo, olondonge puãi ka via kũlĩhĩle okuti Yesu. Yesu wa va pula hati, Ene amãla, vu kuete okambelela? Vo kumbulula vati, Ndati. Eye wa popia lavo hati, Imbili owanda kondio yowato, kuenje vu kuata. Haico vo wimba. Yu ka va tẽlele oku koka, momo olõsi vialua. Oco ondonge yina Yesu a sole ya popia la Petulu hati, O Ñala. Eci Simono Petulu a yeva okuti Ñala, oco wa wala okapote, momo wa kaile ño ndoto, kuenje wa limba vokalunga. Puãi olondonge vikuavo vieya lowato oku koka owanda wolõsi, momo ka via kaile ocipãla longongo, te ca soka ño ndocita colometro. Oco, eci veya kongongo, va muilako akãla ondalu, kuenje kakãla aco kua kala olusi lombolo. Yesu wa popia lavo hati, Nenipo olosi wa kuati ndopo. Oco Simono Petulu wa wila vowato, kuenje wa kokela owanda kongongo. Owanda we yuka olosi vinene, ocita kakũi atãlo kolosi, kolosi vitatu. Kuenje ndaño vialua ndomo, haimo owanda ka wa tepele. Yesu wa popia lavo hati, Enjui, ndo li ongawu. Layimue ondonge ya lukuta oku pula hati, Ove lie? Va kũlĩha ale okuti Ñala. Yesu weya, wa nyañula ombolo yu wa va ĩha lolõsi haico. Eyi oyo onjanja yatatu Yesu a limolẽhisa kolondonge eci a pinduka ku vakuavilangu. Eci va lia ongawu, Yesu wa pula Simono Petulu hati, A Simono, amõla Yoano, ame o sole calua okuti evi ndeti ci sule? Eye wa kumbulula hati, Oco, a Ñala, o cĩ okuti hu sole. Yesu wa popia laye hati, Lisa otumeme tuange. Yesu wo pula vali onjanja yavali hati, A Simono, amõla Yoano, ame o sole? Petulu wa kumbulula hati, Oco, a Ñala, o cĩ okuti hu sole. Yesu wa popia laye hati, Lava olomeme viange. Yesu wo pula vali onjanja yatatu hati, A Simono, amõla Yoano, ame o sole? Petulu wa sumua omo o pula onjanja yatatu hati, O sole? Oco wa popia laye hati, A Ñala, ove wa kũlĩha ovina viosi, o cĩ okuti hu sole. Yesu wa popia laye hati, Lisa olomeme viange. Mopia love siti, ocili, ocili, kumalẽhe wove wa lingainga uvia ove muẽle, kuenje wa endaenda kuosi wa panga. Puãi kukulu wove o nyanyumũla ovoko ove kuenje umue wiñi o kuiña, loku enda love oko kua pangele. Oco wa ci popela oku lekisa olufa a laika oku pandiya laluo Suku. Kuenje eci a ci popia, oco wa popia laye hati, Ñuame. Petulu wa ñualapo, kuenje wa mola ondonge yina Yesu a sola, okuti ya kala oku va kuama, hayo ondonge yina ya liyekele konete ya Yesu kokulia, yu ya pulile yiti, A Ñala, helie o ku pakula? Oco Petulu eci o mola, wa pula Yesu hati, A Ñala, u o lingiwa ndati? Yesu wo kumbulula hati, Nda nda panga okuti o siala toke njiya, cu ku linga nye? Ove, ñuame. Oco ondaka eyi ya yevala pokati ka vakuetavo okuti ondonge yaco ka yi fi. Puãi Yesu ka popele hati, Ka fi, te hati, Nda nda panga okuti o siala toke njiya, cu ku linga nye? Eyi oyo ondonge yi kasi loku imbila ovina evi uvangi, haye ya soneha ovina evi, kuenje tu cĩ okuti uvangi wayo wocili. Kulivo ovina vialua vikuavo Yesu a linga. Nda viosi via sonehiwile, nda soka siti voluali alivulu aco a sonehiwa nda ka a suimo.